Үтүө күнүнэн күндү саха хапсаҕайын таптааччылар, саха хапсаҕайыгар сүгүрүйээччилэр бүгүн сарсын өрөбүллэргэ муус устар 8-9 күннэригэр дьэ Триумф уораҕайыгар Саха сирин сүрбэ сэттис төгүлүн ыытыллар республика Петр Алексеев сырдык аатыгар чемпионата саҕалана турар. Номнуо сарсыарда 9 аҥар чаастан дьэ Алта ыйааһыҥҥа эр дьоҥҥо, 5 ыйааһыҥҥа ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ кытаанах хапсыһыылар саҕаламмыттара. Уопсайа 30 хамаандаттан 383 кыттааччы кэлэн күөн көрсө сылдьаллар. Онон дьэ этэр буоллаххыттан Тыһыынча аҥара диэххэ да, почти 500 киһи дьэ кэлэн туста сылдьаллар. Онон бу Петр Алексеев аатынан ыытыллар чемпионат бастаабыттара дьэ кинилэр оттон ааттара саха историятыгар дьэ көмүс букванан суруллуохтара. Биһини бизериттэн бу 65 килэлээх уолаттар туста сылдьаллар. 65 килэлээхтэргэ биирдии хотурулаахтар. Бу уолаттартан Б бөлөхтөр диэн буолар була дии. Бу бөлөхтөр киирсэ сылдьаллар. Биирдии хотурулаах уолаттар, оттон бу Биир хоторбуттара дьэ күрэхтэһииттэн туоруур, биир кыайбыта салгыы боруонса мэтээл иһин тустар быраапылыаҕа. Маман каналга үлэлии олоробут, онтон икки аҥар чааска саха көрдөр иһитиннэрэр хамаандата тахсыахпыт. Маман каналга миэтэн бу күрэхтэһии бара туруоҕа. НБК каналыгар икки аҥаартан киэһэ сэттэ чааска дылы хапсыһыылары көрүөхпүт. Онтон Маман каналыгар хапсыһыылар хаалыахтара. Күрэхтэһии бүтэһик хапсыһыытыгар дылы көрдөрүөхпүт, доҕоттор. Быйыл оттон Кыһыла кыайда. Станислав Эверстов Кэбээйи улууһа кыайыыны тистэ. Онтон дьэ билин Өймөкөөнтөн Айал Посельскай уонна Уус Алдантан Айсен Амосов тахсыахтара. А бөлөхтөр бу кэннэ бөлөхтөр дьонтон бу 65 килэҕэ 93 кыттааччы баар эбит. 65 килотон хаһан хаһан баҕарар ханнык баҕарар күрэхтэһиигэ дьэ элбэх кыттааччыны мунньааччы хапсаҕайга чуолаан 75 килэҕэ ровно 80 хапсаҕайдьыт Мэтээллэри былдьаһыахтара. Онтон бэһин сэттэ киилэ кэлиэҕэ. Онно эмиэ оттон эмиэ аҕадьаҕа оһуохтар. 67-лэр этэ дуу. Биһини бүтэр Айаал Посельскай диэн бу кыһыла, күөҕэ Айсен Амосов. Айсен Амосов дьэ кыайыыны ситистэ Уус Алдан чулуута. Онон салгыы баран иһэбит. Онтон Айсен Амосов хайдах кыайбытын көрүөхпүт. Чугата тахтаабыта. Онтон манна билигин Насим Иванов Кэбээйи, Кирилл Софронов Уус Алдан. Бэккэ улуйан. Иннэ хапсаҕай албаһынан кыайыыны ситистэ. Көбүөрдэрин оттон көһө сылдьан үлэлиэхпит доҕоттор. Ханна үчүгэй хапсыһыы бар даҕаны биһи оннуттан тута эһиэхэ көрдөрө сатыахпыт. Өссө төгүл саҥа холбоммут көрөөччүлэрбитигэр санатабыт. Бу Б бөлөхтөр биирдии хотуруулаах уолаттар туста сылдьаллар. А көбүөргэ биэһэн сэттэ киилэлэр. Биһи көрө олорор бу ортоку Б көбүөрбүтүгэр 65 киилэлэр, онтон С көбүөргэ 75 киилэлэр туста сылдьаллар. Бастакы эргиир бүппүтэ. Онон бу дьэ Б бөлөхтөр тахсан туста сылдьаллар. Леонид Яковлев Кыһыл муннук Томпо. Боотура утарсааччыта Верхоянскайтан Валентин Борисов. Эрэ бастакы баалы Леонид Яковлев биэрдэ. Удьуйа. Отаһаама элбэх бөҕөһү Үөһээ Бүлүү хамаандата туруордаттан Үөһээ Бүлүүнэн хапсаҕай уйата диэн биһи ааттыыбыт. Үөһээ Бүлүүттэн төрдөн сэттэ кыттааччы бөҕөс кэлэн туста сылдьар. Ол кэмҥэ дьэ Леонид Яковлев уочараттаах кыайыытын ситистэ. Уочараттаах буолла да, оттон кини бастакы кыайыыта буолла бу чемпионатка. Бастакытын онто кини хотторбута. Онон онтон дьэ Таатталаман дьэ суулларда. Салгыы баран иһэбит Насим Иванов Кэбээйи утарсааччыта күөх муннуктан Кирилл Сафронов Уус Алдан. Биирдии хотуруулаах уолаттар 65 килэ иккис эргиир Б бөлөхтөр. Эһиэхэ ити үөһэ уҥа муннукка шөбаты көстөр. Кимнээх туста сылдьаллара, хаһыс эргиирэ, хас ыйааһына. Ото бу көрөөччү элбэх диэн этиэххэ сөп. Триумф онтон бу уораҕайа трибуналарыгар дьон элбэх сектордарга барыларыгар олороллор. Барыларын оттон ити икки ортоку секторга олордон биһэр киһи туолуо эбитэ буолуо. Хапсаҕай оттон быраабылата уларыйбата. Урукку быраабыланан киирсэллэр. Бастакы мүнүүтэ дылы бөҕөстөр тугу да оҥорботохторуна, оттон утуйар биитэр биир бөҕөскө сэрэтии биэрэр, бииригэр очко биэрэр. Онон билиҥҥи туругунан Кирилл Сафронов биир очколаах, биир баллаах. Бу баалын кини харыстаатаҕына кыайыылаах тахсыан сөп. Бүтүөр дылы 4 мүнүүтэ тусталлар. Балаһыанньа оннук. Юлиан Ахлопков Уус-Алдан Сахаачча Винокуровынан бэлэмнэнэллэр. Түс 182 кыттааччыттан 96-та хапсаҕай маастара. Онтон дьэ хас төрдүс, иккис, үһүс хапсыыга дьэ маастардар тахсан тустуохтара. Эмиэ интэриэһинэй. Күрэхтэһиибитэ биирдиилээн эрэ буолбакка, хамаанданан эмиэ кыайыылаахтар быһаарыллаллар. Кубок Переходящий кубок диэн баар буолар бу Петр Алексеев чемпионаттарыгар. Кыһыл муннуктан Насим Иванов. Кэбээйи ыччата, эдэркээн ыччата дьэ. Бастакы кыайыытын сурунна. Бу көмүөлгэ салҕыы ыҥырыллаллар Николай Монастырев, Чурапчы, Степан Иванов, Үөһээ Бүлүү. Бэлэмнэнэллэр Илья Бенецкэй, Бүлүү, Николай Кузьмин, Мэҥэ Хаҥалас. Хатылааһыны көрөбүт. Үчүгэй баайы тиийдэ. Дьиҥнээх хапсаҕай. Атахха киирбитэ буолан тахсан хаалла. Хата киниэхэ кыйыы буолла. Дьэ кыһыл муннуктан Николай Монастырев Чурапчы. Күөх муннуктан Степан Иванов Үөһээ Бүлүү. Оттон эмиэ хапсаайдаабыттара уолаттар ырааттылар. Степан Иванов оттон оҕо сылдьан Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар Федерация Кубогар элбэхтэ кыайыылаах очколору биэрбит уол буолар. Иккитэ хаста Федерация Кубогын Үөһээ Бүлүүнү кытта ылбыт буолуохтаах. Били онтон кини эр киһи буолан улахан дьоҥҥо тахсан туста сылдьар. Инде хотторбута бастыгытын Николай Монастырев эмиэ биир хотторулаах. Николай Монастырев сыыспаппылахпына. Юлиан Ивановка хотун. Ол кэмҥэ А көбүөргэ 57 киилэлээхтэргэ хапсыһыыны кыайда Хахаачча Белокуров. Кэнники кэмҥэ Билин аҕыйах 1, 2, 3, 4, 5, 6 хапсыһыы кэннэ дьэ А бөлөхтөр барыахтара. А бөлөхтөргө дьэ арыы дьиэни болоро болуоттун. Онно кыыстары тыһы уолаттар. Биирдик ыйылаах А көбүөргэ салгыы сиэхтэрэ. Виктор Жирков, Хаҥалас, Андрей Щербак, Уус Алдан. Николай Монастырев оттон 2 баллы сурна оҕуста. Уйбаан Кычкин, Мэҥэ Хаҥалас. Степан Иванов дьэ тугу эрэ толкуйдуура буола билин. Бу көбүөргэттэн або Николай Монастырев эмиэ элбэх Оп, эмиэ тахтатта. Оу, дьэ, ити. Дьэ, Степан Иванов Хапсаҕай дьэ хапсаҕай. Сүрдээх кыһыылаах хонтуруол Итистэ. Николай Монастырев Атахтатан туран дьэ. Степан Иванов настройката хайдаҕын көрдөрдө. Онно хатылааһыны көрдөх эмиэ кырыһабай хамсаныы оҥордо. Степан, Степан Иванов кыайыыны иһитиһэн оттон салгыы бронза медаль тустар быраабалар. Ол кэмҥэ Сынан туран манна атахтатар. Онтон дьэ биирэ таҥыллан баран. Э тэппит эбит. Оо дьэ. Ыраах атаҕын дьэ. Бу Дьэ көбүөргэ сүрдүк. салгыы ыҥырыллаллар Илья Бенецкий, Тэбэн Бүлүү, түһэрбит эбит. Николай Кузьмин, Ити хаҥас атаҕар тэбэн баран туора охсон түстэ. Кулуку диэн Сы көбүөргэ ыҥырыллаллар Алексей Петров, татуировкалаах эбит. уонна Евгений Горошкин, Хаҥалас. Салгыы Илья Бенецкий Бүлүү уонна Николай Кузьмин Мэҥэ Хаҥалас. Николай Кузьмин оттон бэйэтин ити саха многоборьета илиин холонооччу. Белецкий оттон Лена Харааммыта саанан лаппа эдэр быһылаах Бүлүү бөҕөһө. Ыйааһыннары барытын көрдөрө сатыахпыт. Наар биир эрэ ыйааһыҥҥа тохтоон хаалбакка. Онон оттон үһүс хаһыс эргийдигэ дьэ көбүөрбүтүн уларытыахпыт. Оннуттан ааттаах-суоллаах бөҕөстөр тахсар түгэннэригэр биһи эмиэ тута атын көбүөргэ көһөн көрүөхпүт. Бу республика чемпионатыттан сүрдээх улахан таһымнаах күрэхтэһии буолар. Оннуттан хамаанданан биирдиилээн уонна хамаанданан бастыыр иһин диэн күрэхтэһии. Манна личнэй эрэ буолбатах, ол курдук күрэхтэһии түмүгүнэн хамаанда хаһыс миэстэ буолбутун суоттаан таһаараллар. Николай Кузьмин биир баллаах. Онно ол хамаандаттан бэйэтин салгыы федерация кубогар хапсыһарыгар наадалаах очко ылынар. Бастакы эргииргэ бэтэрээннэргэ бэрт дьэ Сүөй баһынан Николай Кузьмин бастакы кыайыытын сурунна. Абытай татуировкалаах эбит дьэ. Уҥа сарыныгар көрүнэрэ. Бастакы эргииргэ 60 киилэҕэ бэтэрээннэргэ дьэ биир киин хапсыһыы буолбута. Ол курдук республика чемпионнара күн көрсүбүттэрэ. Ылдьа Тимофеев Хаҥалас уонна Владимир Степанов Үөһээ Бүлүү ити кытаанах киирсии түмүгэр дьэ Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Владимир Степанов кыайыыны ситиспитэ. Арый киин соҕус хапсыһыыны кэпсиир эбит буоллахха. Александр Горохов уонна Сергей Кельцеев. Горохов Усуйаана бөҕөһө буолар. Оттон Кельцеев хантан сылдьар эбит буоллаххына кини Таатта бөҕөһө. Ол кэмҥэ аата бөргө хапсыһыыны кыайда Хаҥалас бөҕөһө Виктор Жирков уонна салгыы боруонса мэдээлиһин иһин тустар быраабын ылла. Аата бөргө салгыы салгыы ыҥырыллаллар Прокопий Слепцов Үөһээ Дьааҥы, Уйбаан Кычкин Мэҥэ Хаҥалас, бэлэмнэнэллэр Олимпий Васильев Үөһээ Бүлүү, Дархан Каримов Амма. Ол кэмҥэ ыс көбүөргэ Хаҥалас уолаттарын Бу кэннэ хапсыһыыларыгар Ньургун Сэмэнэп, Альберт Григорьев ол кэннэ Тыгын Афанасьев, Андрей Петухов, Дьулус Пахомов, Роман Данилов кэннэ А бөлөхтөр саалыахтара 65 килэҕэ. Онно дьэ, дьиэни хапсыылар онно күүтэллэр. Биһигитини. Икки аҥар чааска саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания каналыгар тахсыахпыт. Маамаҥҥа эфир эмиэ хаалыаҕа. Онон дьэ аттыгытыгар холобур телевизор суох буоллаҕына илиттэн дьиэгиттэн тахсар түгэҥҥитигэр телефоҥҥутугар оннука Саха диэн приложениены хачайдааҥҥыт күрэхтэһиибитин көрүөххүтүн сөп. Оттор Александр Горохов, Сергей Кельцев. Бөҕөстөр улаханнык ыксаабаттар, икки мүнүүтэ номнуо аһа оҕуста. Оппоо дьэ, Александр Горохов Сүбэ киирэн дьэ бастакы кыйытын сурунна. Усуйаана бөҕө доҕоттор. Ыраах ытар хоту улуустан кэлэн күрэхтэһэр хамаандатыгар очко биэрээри. Чугу дьэ умсан киирэн бааланылла. Салгыы баран иһэбит Ньургун Семенов Бүлүү, Альберт Григорьев Горнай таҕыстылар. Ыс көбүөргэ А бөлөхтөр саҕалаабыттар. Эттон 5 килилэр. Онно метан үчүгэй хапсыһыылар бааллар. Биир манна пока хаалыахпыт бу. 65 килэҕэ, тоҕо диэн эттэххэ, бу кэнниттэн дьэ А бөлөхтөр барыахтара. Ук, атахтаан көрөр. Сиэр көстө. Көмүскэнэр. Хэмэнэп көмүскэнэр. Баалынан кыайан эрдэҕинэ билин дьэ кутталаах балаһыанньа сылдьар. Күрэхтэһиибит үс көбүөрүнэн буола турар. А көбүөргэ биэһин сэттэ ыйааннаахтар, Б көбүөргэ 65-тэр, С көбүөргэ 75-тэр. Дэрэ, тутуһу буолла. Оо, бэйэтэ баран түстэ, дьэ, Ньургун Сэмэнэп дьэ, үрдээх кыһылаахтык бэйэтэ баран түстэ. Кини оттон дьиҥинэн быдан ордук балаһыанньалаах этэ, кэнниэ тахсыбыта уонна ол кэнниэ тахсаман дьэ элбэх. Ол кэмҥэ ыс көбүөргэ хапсыһыыны кыайда кыһыл мунтан тустубут Сергей Гоголев Нам Ыс көбүөргэ салгыы барыллаллар Ньукулай Захаров, Чурапчы, Уйбаан Еремеев, Сунтаар, Көрөбүт. Бэрдэнэллэр Николай Сүбэ Чарбайсов, ылбыта. Сунтаар, Онтон Максим Попов, Сунтаар. утары Бу көбүөргэ албас оҥорбут ыҥырыллаллар эбит Тыгын Афанасьев, Альберт Сунтаар, Григорьев. Андрей Петухов, Уус Алдан. Атаҕынан ити атаҕын Бэрдэнэллэр олуйа Юрий сылдьар уонна ити Петухов, эргитэн Горнай, бистэ. Роман Данилов, Сунтаар. Эмиэ интириэһинэй хамсаныыны көрдүбүт. Тыгын Ыс Афанасьев көбүөргэ Сунтаар, өссө төгүлүн ыҥырыллар Андрей Кыһыл Петухов муннуктан Уус Алдан. Дьэ бу кэннэ Николай 6 Захаров. 15 киилэлэрбит Эһу бу кэннэ өссө биир хапсыһыы Николай баар эбит. Захаров, Ол кэннэ спорт дьэ маастара, А Чурапчы уонна бөлөхтөргө кинилэр Уйбаан көһүөхпүт. Еремеев, Сунтаар бөҕө. Николай Захаров оттон биир эмиэ уһулуччу тренер Кирилл Николаев Захаров төрөппүт уола буолар. Курдук оттон десяттээх үчүгэй арахтаан баран подсечкалаары киһитин көбүөр таһыгар таһааран кэбистэ. Николай Захаров оттон аҕатын туйаҕын хатаран билигин эмиэ бэйэтэ тренер идэтинэн үлэлии Тахтаан көрөр Петухов. Кыһыл муннуктан тустар ыс көбүөргэ Николай Захаров. Кирилл Николаевич Захаров төрөппүт уола Николай Кириллович Захаров. Иккис төгүлүн атахтаан кыайыыны ситистэ уоннаттан салгыы кыайыы гынаттанан үһүс эргииргэ таҕыста. Биир мүнүүтэ Николай ааһа Захаров, оста. Чурапчы бөҕөһө спорт маастара. Дьэ дьэ кимиэхэ баалы биэрэрбитий? Күөххэ биэрэрэ дуу? Тоҕо диэн кини арый көбүөр ортотугар сылдьар. Стас Борисов Кэлээйиттэн уонна Сынгалаев Евгений Томпоттон хапсыспыттара номнуо 2 мүнүүтэ ааһа оҕуста. Хапсыһыыны А көбүөргэ кыайда. Олусу буолар буолла. Евгений Сынгалаев Томпо. Оппо, о, кыһыл эми бэйэтэ баран түстэ мин көрдөхпүнэ. Хана манна Худи арбитр дьэ кубигы. Худи арбитр кыһыл диэн көрдөрөр, ол гаматан разы челлендж. Ол ототтон протест диэххэ кэлэн түстэ. Аны протеспыт челленджпыт хаччалаах. Өскөтүнэ эн сөбүлэспэт буоллахха Худияҕа биир тыһыынча биэрэҕин. Протеһын сыыһа буллаҕына Афанасий хапсыһыыны Хаҥалас Петр Жегусов Чурапчы. Чурапчы уонна Бу көбүөргэ кыайыыны ситистэ күөх муннуктан тустубут кыһыл Андрей хотторбу Петухов курдук Бу көбүөргэ ырыллаллар Дьулус Пахомов, Горнай, Роман Данилов, Сунтаар. Дьулус Пахомов, Горнай уонна Роман Данилов, Сунтаар билин тахсыахтара. Бу көбүөргэ ырыллаллар өссө төгүл Дьулустан Пахомов, Ол Горнай, кэннэ дьэ, Роман ол Данилов, кэннэ Сунтаар. биһиги Татаринов Дмитрий Муоматтан 65 килэҕэ сынньанар. А бөлөхтөрү көрүөхпүт. Бэлэмнэнэллэр бу көбүөргэ. Уйбаан Максимов, Уус Алдан, Сахамин Удьурҕай Үөһээ Бүлүү. Көрөөччүлэр. Ыс көбүөргэ кыайыыны ситистэ кыһыл муннуктан тустубут Николай Чамбарисов. Сунтаар бөҕөһө. Хапсыһа таҕыстылар ыс көбүөргэ Максим Кононов, Амма, кыһыл муннук уонна күөх муннуктан Андреев Ларион, Хаҥалас. Дьулус Пахомов, Горнай, Роман Данилов, Сунтаар. Дьулус Пахомовтан биир хотторулаах эбит. Көҥүл тустуунан тутаахтык эрчиллэ сылдьыбыта. Итинтэ тустар эбитэ дуу, дуу. Тустуу диэбиэккэ дылыттан билин Мирнэйгэ Мирнэй куоратыгар Олимпиец Александр Иванов бирииһигэр уонна АЛРОСА бирииһигэр дьэ Россията всероссийскай күрэх буола турар. Оннуттан эмиэ ааттаах-суоллаах бөҕөстөр кэлиннэр кытта сылдьаллар. Ону тэҥэ оттон Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандата эмиэ туста сылдьар Миинэ куоракка. Дмитрий Татаринов Муоматтан Бонтииргэ сынньанар. Данилов биир баалы утарсааччытын көбүөр таһыгар таһааран сурунна. Бэйэнсэттэ килэҕэ дьэ А көбүөргэ А бөлөхтөр эмиэ саҕалаатылар. Дьулустан Иванов, Валерий Андросов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргөттөн 65 киилэлээх Б бөлөх уолаттарын билиһиннэрдэҕинэ Оку дьэ хапсыһыыны түмүктээтэ. Бу Роман көбүөргэ Пахомов хапсыһыыны кыайда кыһыл муннуктан кыайда. тустубут Горнай улууһун бөҕөһө Дьулус Пахомов уонна оттон Дьулус салгыы Пахомов боруонса мэдээл иһин тустар быраабылда. Дмитрий Татаринов Уонна дьэ, Горнайга доҕоттор, сынньанар. А бөлөхтөргө көһөбүт. Бу көбүөргэ Кэтэстибит дьэ. ырытыллаллар эмиэ кыайыы-хотуу аргыстаах Хоттордо А уолаттар бөлөх биирдик ыйылаах уолаттара уолаттар тахсаллар. Уйбаан Ол курдук Максимов Уус кыһыл Алдан, муннуктан Сахамин Удьурҕай Үөһээ Бүлүү. Уйбаан Максимов Бэлэмнэнэллэр Уус Ньурба Алдан Дмитрий Үөһээ утарсааччыта Бүлүү, Алексей Сахамин Андреев Удьурҕай Хаҥалас диэн бу көбүөргэ. сахалыы, махалыы сүбэ ааттаах араспаанньалаах дьэ. А көбүөргүттэн Бөҕөс эмиэ оттон баай Сахамин уолаттар Удьурҕайы эдэр саас диэн хапсыһыы буола турар. биһиги Онтон Сахамин Петр Степанов диэн Петр билиэхпитин сөп. Эдэркээн бөҕөс буолар, Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө. Спорт маастара буолар. Оннотон биир хаамай түргэн хамсаныылаах бөҕөс диэн сыаналыыбын мин Сахамин Удьурҕайы. Быраата Степан Бочо диэн. Манна эмиэ туста сылдьар. Степан Бочо биир кыайыылаах. Убайдара Станислав Степанов эмиэ баар. Өрө манна Сахамин Степановы удьурҕайы хамсаныыларын кэтээн көрөбүт. Сыгыйыаллар Алексей Данилов, Уус-Алдан, Сэмэн Тимофеев Үөһээ Бүлүү, бэлэмнэнэллэр Владислав Ефимов, Хаҥалас, Петр Добуев Үөһээ Бүлүү. Ол кэмҥэ А көбүөргэ баай уопут уонна эрчимнээх эдэр саас хапсыһыытыгар кыайыыны иһитистэ күөх муннуктан баай уопут Петр Жегусов. Чурапчытааҕы баһаарынай хомустар пиэттэ Уолата ханна ыксаабаттар. Салгыы Манна А көбүөргэ хапсыһан таҕыстылар Дьулустаан Ойбонов, Бүлүү, Валерий Андросов Усуйаана, бэлэмнэнэллэр Ян Барабанскай Усуйаана, Никита Васильев Уус Алдан. Ыс көбүөргэ хапсыһан таҕыстылар Алексей Данилов Уус Алдан, Сэмэн Тимофеев Үөһээ Бүлүү. Бэлэмнэниэхтэрэ Владислав Ефимов Хаҥалас, Иван Петр Максимов Добуев бастакы Үөһээ баалын Бүлүү. ылла. Сахамин Степанов Удьурҕай баҕар тугу эрэ толкуйдаабыта буолуо, баалын уруйан биэрбитэ буолуо, оннук эмиэ баар. Көрүөхпүт. Көстүбүт бөҕөс буолар, элбэхтэ бэҕэт даҕаны көрбүккүт буолуо, хайдах курдук кыраһыабай бахсыштары оҥортоон тэбилээн соһуталыыр. Билигин оттон аҕыйах мүнүүтэнэн күндү доҕоттор, саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньатыгар эмиэ холбонуохпут икки аҥаартан. Бу Дьылҕай Сахамина бу түһүлгэҕэ үс убайдыы бырааттыылар хапсыһаллар. Бочо Ыстапаан, Дьылҕай Сахамин уонна Станислав Степанов. Үһүөн бырааттыы убайдыы буолалларыттан Владимир Степанов. Мүнүүтэ төрдүн хаалла. Дьэ, Сахамин Степанов кыра-кыралаан дьэ атаакаларын оҕоттолон эрэр. Үһэ бүлүүлэр бу 65 киилэҕэ 16 бөҕөстөөхтөр. 90-тан тахса кыттааччыттан ааттаах-суоллаах бөҕөстөр дьабары бааллар. Ол гынан дьэ 95 киилэҕэ эр дьоҥҥо республика чемпиона суох эбит диэн бэлиэтээн көрбүтүм. Ол курдугуттан Ньукулай Ньукулаев, Бүлүү. Хапсаҕайдьыта. Саха миссионер атахтаата уонна томаттан ыһыктыбата буолуо диэн саныыбын. Ук, олох үөһэ таһардыҥа күүскэ доргутуулаахтык бырахта. Сахамин удьурҕай. Адлан Михаил дьэ үһүс эргииригэр хардылаата. Икки кыайыы. Очколаах. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ Олох бучча курдук атахха ыстанан киирдэ. Илиитин баайан баран. Күндү көрөөччүлэр, онно билигин иккис киирбит буола турар кыайыылаахтар аабырахтара хапсыһаллар. Бу бөлөх уже номно салгыы үс эргииргэ бу бөлөхтөр тустарын баһаардыбыт. Салгыы билигин 57, 65, 75 номер кэллэртэн Сарсаты Нөрө үтүө күнүнэн күндү саха хапсаҕайын таптааччылара, саха хапсаҕайын сүгүрүйээччилэрэ бүгүн сарсын өрөбүл күннэргэ дьэ Триумф уораҕайыгар Саха сирин сүрбэ сэттис өтөгүнүн ыытыллар хапсаҕайга чемпионата Петр Еремеевич Алексеев сырдык аатыгар дьэ 500 хапсаҕайдьыт. Чуолаан оттон 380 төрт кыттааччы 30 хамаандаттан кэлэннэр дьэ туста сылдьаллар. Ньургун Терентьев Үөһээ Бүлүүттэн дьэ иккис кыайыытын сурунна биһиннибитигэр 65 килэлээх бөҕөстөргө А бөлөххө иккис эргиир саҕаламмыта. Иккис хапсыһыы буолла. Онон салгыы баран иһэбит А көбүөргэ 57 ыйааһыннаахтар туста сылдьаллар. Биһиннибитигэр Б көбүөргэ 65 киллээхтэр, онтон ыс көбүөргэ 75 киллээх бөҕөстөр иккис эргиирдэрэ дьэ кыттарыыта уолаттар туста сылдьаллар. Кыһыл муҥтан Юрий Уваров тахсан туста сылдьар бу республика чемпионатын былырыыҥҥы үрүҥ көмүс призера 19 саастаах дьэ Хаҥалас ыччата диэххэ Турсааччыта Ким Степанов Уус Алдан. Күрэхтэһии оттон сарсыарда тоҕус аҥаартан саҕаламмыта. Бастакы эргиир соторутааҕыта эрэ түмүктэммитэ. Ити алта ыйааһыҥҥа эр дьоҥҥо, биэс ыйааһыҥҥа бэтэрээннэргэ. Онтон дьэ бу бу бөлөхтөр эмиэ түмүктээтилэр хапсыһыыларын. Онно билим дьэ кыттарыыта уолаттар туста сылдьаллар биһиннибитигэр. Юрий Уваров оттон былырыын соһутан тураттаах республика чемпионатыгар бастакытын кытта кэлэн баран дьэ араас тута финалга тахсыбыта. Ол финалга кини былырыын оттон Айсен Паскачиҥҥа баһыйтарбыта. Айсен Паскачин быйыл 75 килоҕа тахсан туста сылдьар. Ол гынан бастакы эргииргэ Кэбээйи уола хотторуу хомолтотун билбитэ. Тутуһуу буола сытта. Оттон ааттаах суоллаах уолаттар бары кэлбиттэр. Республика чемпионата таһылга биирдэр ыытыллар. Сүрбэ сэттис төгүлүн буола турар бу. Хапсаайдаан тустаһаҥҥа дьэ чемпионат. Оттон дьэ кыайыылаахтар ааттара Кыһыл көмүс букубанан суруллуоҕа Саха сирин хапсаҕайга историятыгар республика чемпиона диэн оттон Манчаары Баһылай спартакиадатын кэнниттэн иккис турар буолуохтаах. Турнир буотах. Чемпионат диэн. Юрий Уваров иккис баалын ылыан баҕарар. Аакөйөргө ыҥырыллаллар Кыһыл муннуктан Ыстапаан Хочо, Үөһээ Бүлүү, кинини утары Уйгун Винокуров, Сунтаар, бэлэмнэнэллэр Егор Находкин, Үөһээ Дьааҥы, Данил Поскачин, Мэҥэ Хаҥалас. Биир мүнүүтэ хаалла. Юрий Уваров ханна да ыксаабат, кини кыайан иһэр. Онон дьиэттэн билин утарсааччыта Ким Степанов этигэр оҥоро сатыахтаах. Jordan сөкүндэ. Ким Степанов тугун эбитий? Кини бириэмэтэ бүтэн эрэрин бэккэ диэн билэр. 25 секүндэ. 65 килоҕа тоҕуһунтан тахса кыттааччы. Күн көрсө сылдьар. Онон да республика чемпиона, чемпионун үрдүк аатын ылбыт киһи дьэ. 65 киилэ хоруолабын диэн этин этэр бырааптаах бөҕө буолла дии. 10 киилэ 90 киһини кэннигэр хаалларан дьэ кыайыылаах аатын ылар диэн саныырга да астык буолуохтаах. Ол курдук оттон Юрий Уваров очконан кыайда. Билигин дьэ күөх муннуктан тахсар эрэр бөҕө сүдү көрүөххэйин Уйбаан Сергеев диэн Үөһээ Бүлүүттэн спорт маастара, утарсааччыта кыһыл муннуктан Валерий Александров Кэбээйи. Уйбаан Сергеев күрэхтэһииннэ кэпсэтэн ылбыппыт, онон 6 киилэни түһэрдим диир. Бэйэтэ оттон 75 киилэҕэ сөбүлээн тустааччы тута атахтаата уонна дьэ иккис кыайыытын эрэллээхтик ылла. Бастакы хапсыһыытыгар кини эмиэ утарсааччытын бастакы хүкүндүлэргэ уһаппакка кэҥэппэккэ ылбыта. Онон дьоттон Уйбаан Сергеев үһүс эргииргэ эрэллээхтик хаамта диэн эмиэ маннаттан сурунабыт. Ол курдук Сахамин Удьурҕай, Ньургун Терентьев, Юрий Уваров уонна Иван Сергеев кыайыылаах иһэллэр пока. Салгыы айантан иһэбит, онуттан бу Уйбаан Сергеевка үһүс эргииргэ кытаанах уолаттар бааллар эбит. Ааттарынан-суолларынан баҕар Юрий Уваровка түбэһиэҕэ эбэтэр билигин тахсан эрэр уолаттарга. Икки спорт маастара, о, спорт маастара диэн арыы эрдэттэн балах Егор Друзьянов спорт маастарыгар үлэлэһэ сылдьар Чурапчы бөҕөһө буолар Модун киинин хапсаҕайга специалиһа, утарсааччыта спорт маастара Саргылан Бүтүнэп Таатта. Ыаллыы сытар улуустар шортиктары өшөбатык суруктаахтар, биирэ Чурапчы, биирэ Таатта диэн. Саргылан Бүтүнэп оттон 57 киилэҕэ тустар этэ урут. Онтон Егор Друзьянов 65-кэ тустууктар аатта, хапсаҕайдаабыта. Били таһаама дьэ күнүгэр күнүгэр сылдьар бөҕөс буолар. Егор Друзьянов. Годужанов хонноҕанан ылла. Переводтаан дьэ өссө биир баалы сорунна доҕоттор. Икки бааллаах Егор Друзьянов билин оттон улаханнык ханна ыксаабата буолуо. Үһүс баалын ыла сатыан сөп. Оннотон сүтэрэр эрэ суох саргылаан бүтүнэ үлэлиэн наада. Егор Друзьянов оттон бу республикаҕа үчүгэй киирдэҕинэ маастарын толоруохтаах. Ата саҥа туох тахсыбыта маастар нуорматын толороохуннар хайдах буолуохтаахтара диэн онно кыра уларыылар киирбиттэрэ. Оннуттан хайаан даҕаны республика миэстэлээх буолуохтаах. А категориялаах турнирга эмиэ бастаабыт буолуоххун наада. Онтон маастары толорор ыарахан диэххэ. Бу үлүгэр уолаттары барыларын кэннигэ халатыахха наада. Ага, дьэ, шибатык ылла хонноҕунан талла переводтаан О, бэйэтэ барар боллоххоно! Дьэ, Егор Друзьяна булла дуу. Олох тиэрэ баран буолла диэн көрбүппүт. Егор Друзьянов дьэ Дьэ, манна күөхтэр челлендж бырахпыттар эбит. Биһи оттон хатылаһаны көрөбүт да, доҕоттор. Тутуһу буолла. Еще бати переводтаата. Атаҕыттан лагама дьэ О, маны сүдү көстүбэт эбит. Олорон ылбыт курдук балаһыанньа баар эбит даҕаны. Чохчойор бириэмэтигэр ити. Ол гыма манна салҕыы Егор Дурдянов быраҕыыта лаппа көстөр. Ити олорон ылбыт дуу диэн не челлендж бырахпыт буолуохтарын сөп. Кыра мөккүөрдээх балаһыанньа үөскүүр Ол гамата туох да диэбит иһин, туох да диэбит иһин дьэ Егор Друзьянов хамсаныыта олох үчүгэй этэ. Маны көрөбүт. Бу балаһыанньа баар. Ох! Чохчойботох. Бэһис точкатынан дьэ таарыйбатах эбит. Уонна Егор Друзьянов оттон бүлүгэр быраҕыы кэннэ киниэхэ тыыны биэрэллэрэ дуу? Михаил. Удьуола көрөллөр. Күрэхтиибит главный судьята, сүрүн судьята Андрей Яковлев Хапсаҕай Федерациятын толорооччу директора Андриан Захаров уонна Юрий Старостин Манчаары оонньууларын дьэ Кыайыылааҕа кэлэн көрдүлэр оннуттан туох диэн быһаарыны ылаллар эбитий? Егор Друзьяновка кыайыыны биэрдилэр, оттон биһи эмиэ онно сөбүлэһэбит. Егор Друзьянов үһүс эргииргэ эрэллээхтик хардылаата, онно кини аттыгар манна дьэ элбэх күүстээх бөҕөстөр бааллар, ол курдук Уйбаан Сергеевка тахсары дуу үһүс эргииргэ. Салгыы баран иһэбит, салгыы баран иһэбит, 65 киилэлэрбит дьэ манна үрдэ элбэхтэр. Ол курдук оттон О, үчүгэй да быраҕыы. Степан Макаров Чурапчы уонна Родион Ефремов Горнай тахсан тураллар. Ол кэмҥэ дьэ ыс көбүөргэ кытаанах хапсыһыы буола турар эбит. Икки спорт маастардара дьэ күөн көрсө сылдьаллар. Кыһыл муннуктан Рустам Прокопьев уонна Ньургун Андреев ыс көбүөргэ 75 киилэҕэ киирсэ сылдьаллар эбит. Онон ким кыайбытын манна кэпсиэҕим. Ол кэмҥэ Макаров уонна Ефремов киирсэлэрин көрүөххэйин. 65 килэлэри. Ыллаллар Сэмэн Дмитриев, Бүлүү, Александр Егоров Үөһээ Бүлүү, бэлэмнэнэллэр Николаев Пантелеймон Үөһээ Бүлүү, Артур Слепцов Үөһээ Дьааҥы. Бу көйөргөттөн Степан Макарова көмөлөһө Родион Ефремов хапсаайдьаллар Чурапчы уонна Горнай бөҕөстөрө Родион Ефремов оттон мин билэрбинэн эмиэ Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училищены бүтэрбит уол буолар. Көҥүл тустуунан эмиэ элбэх араас таһымнаах турнирдарга тиийэ кыайан-хотон миэстэлэһэн сылдьыбыт уол буолар. Саха сирин аатын эмиэ дорҕоонноохтук ааттаппыт бөҕөс. Родион Ефремов күөх муннук, Горнай бөҕөһө. Уонна кинини утары Степан Макаров. Степан Макаров Чурапчыттан Степан Макаров уонна Родион Ефремов. Чурапчы, Макарова, Ефремов, Горнай. 93 кыттааччы. 65 килоҕа өссө төгүл санатыаххайын. О, дьөрө. Ефремов атахтаата. Уонна о биир эрэ баалы сурунна. Ахсаанын тэннээтэ. Иччи үчүгэйдик ылбыччаттан иччи үчүгэйдик ылбычча кини тоҕо эрэ элбэҕи толкуйдаабакка көбүөр таһыгар таһааран бистэ. Күрэхтэһиибит оттон тохтобул уһук бара турар. Кыттааччы элбэҕиттэн сиэттэрэн диэххин. Тэрийээччилэр. Тэрийээччилэр тохтобул уһук ыытар буоллулар. Ол кэмҥэ эскэбиэргэ 484 кыттааччыны дьэ 16 ыйааһынан эр дьоҥҥо 5 ыйааһынан бэтэрээннэргэ быһаара охсуохха наада. Астын аны туран өссө финаллар кэллэриттэн Аар Дархан аатын былдьаһыы буолуоҕа. Хеттон 5 кири арылынна, Хеттон 5 кириттэн үһэ. Онтон онно бириистэрэ биэс тыһыынча 5 тыһыынча Макаров Ефремов Кыайыы бааллаах Ефремов тоҕо диэн кини баалын бүтэһик ылбыта. А көмөргөн Пантелеймон Николаев, Үөһээ Бүлүү, Артур Слепцов Үөһээ Дьааҥы, бэлэмнэнэллэр Сергей Көтөөхөп, Дьокуускай, Олег Федотов Үөһээ Бүлүү. Үөһээ Бүлүүлэр Чуоттан эттэ кыттааччы аҕалбыттар. Муҥутуур элбэх көрдөрүү буолар. Ол курдугуттан бу 65 килоҕа 16 Үөһээ Бүлүү бөҕөһө күрэхтэһиини мэдээл былдьаһар. Степан Макаров кыайда. Дьэ бу кэннэ билин эмиэ интэриэһинэй хапсыһыы буолар. Бу көбүөргэ салгыы кыландаллар Сэмэн Владимиров Таатта, Владислав Иванов Үөһээ Бүлүү, бэлэмнэнэллэр Ньуур Сэргэ Үөһээ Бүлүү, Анатолий Спиридонов Үөһээ Бүлүү. Ол кэмҥэ кыс көбүөргэ Сергей Белолюбский уонна Сахамин Гаврильев хапсаҥайдьаллар. Дөрө бу 15 килэҕэ ыс көбүөргэ буолбут хапсыыны көрөбүт. Рустам Прокопьев Ньургун Андреевы кыйбыт түгэнин көрдүбүт. Ол кэмҥэ бу 65 килэбит Б көбүөрбүт салҕанар. Сэмэн Владимиров Таатта хапсаҕайга спорт маастара, көҥүл тустууга Россия спордун маастара, утарсааччыта Владислав Иванов, Үөһээ Бүлүү. Сэмэн Владимиров оттон Петр Алексеев чемпионатыгар Ньурбаҕа ыытыллыбыкка иккис миэстэ ылааччыбыта. Хапсаҕайдаан тустуурун эмиэ сөбүлүүр. Тиһилэри көтүппэт диэхэй. Таатталар уонна бу 65 килоҕа биир эмиэ аамай тумус туттар буоллара буоллаҕа. Хамаанданан оттон киисигэ мин көрдөхпөттөн үөһэ Бүлүү хамаанда олох үчүгэй курдук көрөбүн. Таатталар эмиэ үчүгэйдэр эбит. Таатта да куһаҕан уохтар. Мэҥэ Хаҥаластар үчүгэйдэр, Чурапчылар тэринэн кэлбиттэр, Уус Алданнар эмиэ толору хамаандалаахтар, Хаҥаластар толору хамаандалаахтар, дьэ Дьокуускай куорат баар, онон дьэ аататылаабыт оройуоннарым, улуустарым дьэ хамаандалар илин кэлин түсүһэллэрэ буолуо уопсай түмүккэ. Ол курдугуттан ааспыт нэдиэлэҕэ этэ дуу. Эрчимэн Бэргэн уолаттарга күрэх түмүгүнэн уонна бу Петр Алексеев эр дьоҥҥо чемпионат түмүгүнэн 10 бастыҥ хамаанда талыллан бу сыл бүтэһигэр ахсынньы ортотугар дьэ Федерация Кубога ыытыллыаҕа. Оннотон киирэр чиэс-бочуот. Ыс көбүөргэ ол кэмҥэ 75 киилэлээх бөҕөстөргө кыайыыны ситистэ Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Сахамин Гаврильев уонна салгыы үһүс эргииргэ кыайыы гынаттаах таҕыста. Ыс көбүөргэ салгыы ыҥырыллаллар Анатолий Никитин, Мэҥэ Хаҥалас, Артем Алексеев Уус Алдан, Марк Алексеев, Александр Прокопьев Бүлүү бөҕөстөрө бэлэмнэнэллэр. Өссө төгүл хамаанда представителлэригэр туһаайан этиэм этэ үстүү киһини хамаандаттан түһүлгэни үөрүүлээх айан параадыгар бэлэмнииргитигэр. Ол кэмҥэ атахтаах киһитин сүрдээх үчүгэйдик эрийэ тутан Оппо, дьэрэ манна хайдах балаһыанньа буолла да. Сэмэн Быланьыарап кыйта диэн көттөттө арбитр. Тэҥ соҕус түгэн буолла да. Хатылаһаны көрүөхпүт. Ол кэмҥэ Хатылаһаны бу көрүөх көбүөргэ хайын доҕоттор. кыайтар кыһыл муннуктан тустубут Сэмэн Владимиров дьэ үһүс эргииргэ Таатта Саха Республикатын спордун кыйыта маастара. оһох барда. А көбүөргэн ылыллаллар Дьулус Петров, Хаҥалас, Валентин Колесниченко, Уус Алдан, Денис Сидоров, Леонид Яковлев бэлэмнэнэллэр. Кыйбыт эбит. Манна Итиэннэ бу көбүөргэ номнуо тахсан тураллар эбит эмиэ Ньур биир Сэргэ Үөһээ хапсаҕай Бүлүү уонна Анатолий Спиридонов Үөһээ чаҕылхай Бүлүү. түгэнэ көстөн ааста. Кыһыл мунуттан Ньуур Сэргэн Үөһээ Бүлүү уонна утарсааччыта Анатолий Спиридонов эмиэ Үөһээ Бүлүү хамаандата Анатолий Спиридонов бу былырыын буолан ааспыт хамаанданы Федерация Кубогар хамаанданан кини Үөһээ Бүлүү хамаандатыттан уолаттарга тахсан тустубута. Онтон Ньуур Сэргэн 65 килоҕа эр дьоҥҥо. Онтон икки Үөһээ Бүлүү хамаандатын Үөһээ Бүлүү сүүмэрдэммит хамаандатын дьэ чилиэннэрэ хайын туста сылдьаллар. Ньуур Сэргэн Мүөттон күүстээх бөҕөс буолар. Анатолий Сергеев, Анатолий Спиридонов оттон мин билэрбинэн кини оҕолорго эмиэ элбэх хапсаҕай күрэхтэрин кыайыылаахтара буолар. Ол курдук бүтэһигин Сыыспат буллахпына, Гран-при Алроса миинньэги ыллыбыкка бастаабыта бэйэтин ыйааһыныгар. Экран монитор кэннигэр А көбүөргэ бэрт сэргэх уонна түргэн кыайыыны ситистэ. Күөх муннуктан тустубут Валентин Колесниченко ус алдан А көбүөргэ ыллаллар Денис Сидоров, Нам, Леонид Яковлев Үөһээ Бүлүү. Бэлэмнэнэллэр Айсан Мучурунов Бүлүү, Уйбаан Наконечников Орто Халыма. Ыс көбүөргэ оттоно Анатолий Спиридонов уонна Ньур Сэргэ Үөһээ Бүлүү Икки Үөһээ Бүлүү уолаттара дьэ Бу көбүөргэ тахсан тэбистэн киисини көтүрө сылдьаллар. Артем Алексеев ус алдан тахсан Ол курдук Анатолий Никитин киһитин кутталлаах балаһыанньаттан Оннуттан подсечка диэн аллаһа оҥорон кыайыыны ситистэ. Ол кэмҥэ 75 килэҕэ Анатолий Никитин диэн эдэркээн Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө иккис кыайыытын сурунна. Үс кэмэргэ ылыллар Марк Алексеев, Бүлүү, Икки мүнүүтэ хаалла, доҕоттор. Александр Гермогенов, Амма, Петр Васильев, Амма. Саха көтүрэр иһитиннэрэр компания каналыгар бүгүн икки аҥаар чаастан сэттэ чааска дылы үлэлиэхпит. Онтон салҕыы күрэхтэһии Мааман каналга бара туруоҕа. Бүтэһик хапсыһыыга дылы көрдөрүөхпүт. Онтон дьиэтигэр олорор булахытына саабакка эрэ үүттээх чэй иһэ Хапсаҕай көрүөххүт сөп. Өскөтүн аттыгытыгар телевизор суох буоллаҕына, ханна эрэ барар-кэлэр буоллаххытына, телефоҥҥутугар приложение бар, НБК Саха диэн, ону хачайдаан баран дьэ бу хапсаҕайы телефоҥҥа көрүөххэ сөп. Дьэ, Ньуус Сэргэн ханна тахсаабат кини Бааланан баһыйан иһэр, бириэмэтин көрөн ылар. Анатолий Спиридонов тугу эрэ гыныан наада билигин. Эдэр бөҕөс төһө да оттон эдэрин иһин хайдах эрэ этэ-сиинэ сиппит курдук. Эрэ баалын ылыах курдук буолаарынна чугаһата сырытта ити араҥас төгүрүккэ. Оо, ханамана тахар буолуду хайдах туу тахабара ок таҕыста дьэ сүрбэ икки сөкүндэ хаалбытын кэннэ Анатолий Спиридонов дьэр баал ылла сүр бүтэһик сөкүндэлэр дьэ сүрдү бараллар улаху бириэмэ бара турар дубу хайдах хайдаҕый бириэмэ тоҕо бара турар сүрбэ икки сөкүндэ диэн мин этэн аһарбытым дьоруобуна онно төнүннэриэхтэрин наада курдук буолла. Өскөбүөргэ оттон икки Бүлүү бөҕөһө тахсан хапсыһа дьоллор Март Алексеев уонна Александр Прокопьев. Март Алексеев эмиэ оттон бэйэтэ Олимпийскай эрэллэр бэлэмнэр бэлэмниир училищеҕа үөрэммит уол буолар. Эмиэ оттон олорон Ньуур Сэргэн Анатолий Спиртинов. Токуйдуу турбуоттаах дьэ бу сүрбэ кисе күндэ хаалбытын кэннэ туох албаһын оҥоруунуй диэн. Атахха киирбитэ буолааччы Шуйбаатык оннук албаһаттан албаһынан кини Федерация Кубогар Кыйын тураттаах. Көрөбүт. Бириэмэ баран иһэр, күүскэ үлэлиир, хамсата сатыыр 10 секунда хаалла. Сэргэн тугун эрэбитий, хонно ханны үчү батылан көрөр даҕаны көбүөр таһы тааран таарын баҕар 3 секунда хаалла бириэмэтэ тиийбэтэ дии, тиийбэтэ. Онон ньотон Анатолий Спиридонов убайын Ньуур Сэргэни кыайда диэхин. Кыайан кыайда оттон кини баалын үчүгэйдик ылбыта. Уонна 65 килоҕа дьэ эр дьоҥҥо тахсан үһүс эргииргэ үктэннэ эрэллээхтик. Анатолий Спиридонов хайдах курдук баалын ылбытын көрөбүт. Үлэлээбитэ маннаттан эмиэ балаһыанньа баар эбит. Салгыы баран иһэбит. Оо, хана манна дьэ кыһыл мунуттан Егор Иванов тахсаары турар. Егор Иванов диэн төбөҕөһү элбэх киһи хапсаҕайы таптааччылар бары билэр буолуохтааххыт. Егор Иванов Үөһээ Бүлүүттэн биир саамай эмиэ тарбахха баттанар уоллара. Ол гаматтан Егор кэлин хапсаҕайы хайдах эрэ тохтото сырытта дуу, хайдах дуу кэлиҥҥи күрэхтэһиилэргэ олох көрбөтөхпүт ыраатта. 2-3 сыл кэриҥэ күрэхтэһиилэргэ кыттыбакка сылдьаммын дьэ дьарыгын саҕалаабыт курдук көрөбүт. Онон бу республика чемпионатыгар кэлэн биир кыайыылаах номнуо утарсааччыта кимий? Утарсааччыта Святослав Семенов Сунтар. Өссө төгүл санатан аһарабын команда представителлэрэ үстүү үстүү киһилээх Егор Иванов республика икки төгүллээх чемпиона буолар. Онуттан кыайыыларын хайда эрэ кини наар бүтэһигэр ылааччы аҕыйах секунда хаалбытын кэннэ дьэ хапсаҕай Виктор Лебедева диэн ааттааччылар оннооҕор. Бу биирдии хапсаһыыга ол кэмҥэ ис көбүөргэ хапсаһыыны кыайда Кыһыл Мутуктан Марк Алексеев. Бүлүү. Бастакы баалы Святослав Семенов биэрдилэр. Егор Иванов оттон наар баалларын биэрэр тустар. Бастаан баалы биэрэр онно дьэ кыра-кыралаан утарсааччытын күүрдэн кимэн-кимэн кимэн киирэн дьэ кыйытылааччы. Онон бу хапсыһыы сыыспа пулахман дьэ хайдах эрэ Егор Иванов сценарийынан баран иһэр буолуохтаах. Бу хапсыһыылар кэннилэриттэн түһүлгэни үөрүүлээх аһыы Хамаанда бэрэстэбиитэллэрэ үстүү киһилээх хамаанданы телевизор кэннигэр буһарбытыгар Били оттон аҕыйах мүнүүтэнэн кыра тохтобул буолара буолуо, оннуттан күрэхтэһиибит сүрбэ сэттис төгүлүн ыытыллар республика чемпионатын үөрүүлээх аһыллыыта сиэрэ-туома буолуоҕа. Онтон эмиэ көрүөхпүт. Икки мүнүүтэ хаалла, Егор Иванов ханна да ыксаабат. Көрө-истэ сылдьар, үрдээх болҕомтолоохтук. Оттон манна мин булгуччу бу Иванов хайаан да кыайыа диэн эппэппин. Святослав Семенов даҕаны тугу эрэ эмиэ оттон сыллаан уруттаан кэллэҕэ дии. Унтаар курдук ыраах дойдуттан кэлэн. Онон туох хайдах буолара билэрбит. Балтара эрэ мүнүүтэ хаалла. Мүнүүтэ хаалла. Дьэрэ, кыра-кыралаан дьэ, саҕалыы курдук буолла. Егор Иванов атахха киирбитэ буланлар. Дьордон сөкүндэ. Саҕалаатахха билин саҕалыахха наада буолуо. Бириэмэ тиийбэккэ халын сөп. Бириэмэни көрдө дьэрэ, баран эрэр. Ук синэ. Святослав Семенов көбүөр отуту сылдьар, хонтуруоллуу сылдьар. 15 секунда хаалла. Бириэмэтин көрөр, көрөр, көрөр. Оппа, ити, ити албаһыгар дьэ түбэһиннэрээччи. 10 секунда. Тэбэн көрөр. Хана албата баһылаахпытта. Дьарыгы арый ситэтэ хуоҕаттан биллэр, саҥа хаалаан эрэрэ. Ол гыммата Егор Иванова биһи көрүөммүт эмэ үөрдүбүт көттүбүт. Ол гымматан бу хапсыһыыны Святослав Сэмэнэп кыайда. Дьарыга арый тиийбэтэ дуу, хайдах дуу диэн эмиэ сыаналыахха сөппөҕө булла дии. Онон то бу хапсыһыы кэннэ, биир хапсыһыы кэннэ Сыкыбүөргэ тохтобул буолуоҕа. Ол тохтобул кэнниттэн күрэхтэһиибит үөрүүлээх аһыллыыта буолуоҕа. Хамаанда бэрэстэбиитэллэрэ үстүү киһилээх хамаанда телевизор кэннигэр уһаан Ол кэмҥэ А көйөргө судьуйалар быһаарыыларынан кыайыыны ситистэ кыһыл хонууттан тустубут Бүлүү бөҕөҕө Айсан Мучумунов уонна үһүс эргииргэ кыайыы кынаттаах таҕыста. Айсан Мучумунов оттон бу кыайыытынан сүрдээх күүстээх мотивация ылынна диэн Александр Гермогенов кыайыыны тистэ биһини бүтэр. Уонна дьэ, билин күрэхтэһии үөрүүлээх аһыллыыта буолуоҕа. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү саха хапсаҕайын таптааччылара, саха хапсаҕайын сүгүрүйээччилэрэ биһи иннибитигэр сүлбэ сэттис төгүлүн ыытыллар Петр Еремеевич Алексеев сырдык аатыгар республика чемпионата буола турар. Бүгүн сарсын кытаанах хапсыһыылар. Онтон сибилигин күрэхтэһиибит үөрүүлээх аһыллыыта буолан эрэр. 30 хамаандаттан уопсайа 484 кыттааччы кэлэн кыттыыны ыла сылдьар. Ханнык спорт көрүҥэ Саха сиригэр бачча элбэх кыттааччыны хомуйар эбиттиир булаха ол хапсаҕай. Доҕоттор, 484 бөҕөс эр дьоҥҥо алта ыйааһыҥҥа, бэтэрээннэргэ биэс ыйааһыннарга бүгүн сарсын дьэ быһаарсыахтара. Сарсын эбиэт кэннэ буолуоттан финаллар буолуохтара, онно чемпионнар үрдүк ааттара ааттаныа. Ол кэннэ Аар Дархан аатын былдьаһыылар буолуохтара 75 килэҕэ дылы уонна 75 килэттэн үөһэ ыйааһыннарга биһин ибитигэр буоттан бу кыһыл мастеркалаах былырыыҥҥы республика чемпиона Айсен Поскачин турар Кэбээйи улууһун биир чаҕылхай хапсаҕайдьыта. Командалар тураллар. Туративит главный судьята Андрей Яковлев. Саха Республикатын хапсаҕайга федерациятын алаяччыта Румянцев Николай Никентьевич. Онон бу тыл этэн эрэр Сергей Васильевич Местников Саха правительствотын председатель холбуйааччы. Эһигини барыгытын Петр Алексеев аатынан хапсаҕайдаан тустууга республика чемпионата арыллыбытынан Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын Евгений аатыттан Васильевич ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин көҥүллээ. Биһиги республикабыт ыытар үлэтин хамнаһын сүрүн сыала-соруга хас биирдии Саха сирин олохтооҕо кыратыттан аҕа саастааҕар тиийэ киһи спорт ханнык баҕар көрүҥүнэн утумнаахтык дьарыктаныытын буолар. Онно даҕатан биһиги республикабытыгар муниципальнай таһымҥа, нэһилиэк таһымыгар бүтүн республика уонна Россия таһымнаах күрэхтэһиилэр бэрт тэрээһиннээхтик, киэҥ хабаһаннаахтык ыытыллаллар. Онтон ордук чуолаан быйылгаттан саҕалаан биһиги республикабытыгар ханнык баҕар көҥҥэ республика чемпионаттара, турнирдара киэҥ хабааһына өссө кэҥээтэ, дьон-сэргэ, спортсмен кыттыыта өссө кэҥээтэ диэн этиэхпин баҕарабын. Ол курдук биһиги хапсаҕайга бэйэбит норуоппут төрүт көрүҥүгэр бу күн бүгүҥҥү буола турар чемпионакка муҥутаан кытта кыттааччы ахсаана 480 спортсмеҥҥа тиийэ үрдээтэ. Бу буолар биһиги норуоппут, ыччаппыт бэйэтин төрүт үгүһүн умнубакка, илдьэ сылдьан этигэр-ханааныгар иҥэринэн, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тириэрдэн оҕону, ыччаты төрүт көрүҥэр угуйуу хапсаҕай курдук бэрт кэрэ күүстээх көрүҥүнэн утумнаахтык дьарыктаныыта буолар. Манна бүгүн кыттыыны ылаллар хас биирдии Саха сирин улууһуттан сүүмэрдэммит хамаанда чилиэттэрэ, спортсменнар, биһиги ааттаах, суоллаах, киэн туттар хапсаҕайдьыттарбыт күөн көрсүөхтэрэ. Өскөтүн урук төрүт былыр биһи өбүгэлэрбит хапсаҕайынан аҥардас ыһыахха эрэ түмсэн күөн күрэхтэһэр буоллахтарына, бүгүн биһи ыччаттарбыт 500 киһи бу спорт ураҕайыгар бастыҥ аатын былдьаһыахтара. Баҕарым этэ бүгүҥҥү кыттыылаахтарга эһиги бу хапсаҕай курдук көрүҥү өссө илдьэ сылдьан сайыннаран, кэҥэтэн, ыччакка, үүнэр көлүөнэҕэ тириэрдэ туруҥ, бүгүҥҥү күрэхтэһиигэ ким бэлэмнээх ол кыайдын. Саха Республикатын хапсаҕайдаан тустууга чемпионата арыллыбытынан ааҕабыт. Болҕойуҥ! Россия Федерациятын государственнай гимнэ. Саха Өрөспүүбүлүкэтин государственнай гимнэ. Өрөспүүбүлүкэтин спортка уонна физическай культураҕа министрин муус устарый сэттэ күнүнээҕи 104 нүөмэрдээх бирикээһинэн Хапсаҕайга Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастарын аатын ылар Виталий Александрович Эспек, Хаҥалас улууһа. Саха Өрөспүүбүлүкэтин спортка уонна физическэй культураҕа министрин муус устарый сэттэ күнүнээҕи 104 нүөмэрдээх бирикээһинэн хапсаҕайга Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастарын аатын ылар Аян Николаевич Петров, Ньурба улууһа. Сахаада спорт төрүт көрүҥнэр уонна Саха сирин норуоттарын оонньууларын ассоциациятын 2023 сыл муус устар сэттэ күнүнээҕи 16 нүөмэрдээх бирикээһинэн хапсаҕайга Сахаада спорт маастарын аата иҥэриллэр Петр Иннокентьевич Барашковка Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Үрдүк наҕарааданы туппут чулуу спортсменнарбытыгар эҕэрдэ бастыҥа буоллун! Эһиэхэ анаан эҕэрдэтин тиэрдэр Николай Никифоров. Дьолун кыайан туппаккын, бардам сыйан даҕаны баайы-дуолу булбаккын. Кыамматы кыраны муокастаан көскүлэх эбиммэккин, көрбөт истибэти хаадьылыыр көрсүө киһини бэппэккин. Олох устун эрэллээх, охсуһарыга бэлэмнээх, парадис эдэригэн киһи. Бар дьонум дойдуҥ иһин. Дьолун суолун тутаҥҥын, дьолуо аттаах айанна, түһүү тахсыы буомнарын эһиил тутан эн туһара. Кыайар-хотор эрэллээх, кырдьык иһинэн охсус, саха уола кэскиллээх, сырдык суолун эн тутус. Олох устун эрэллээх, охсуһарыыга бэлэмнээх, баран ис эдэригэн киһи. Бар дьонуҥ дойдуҥ иһин. Олох устун эрэллээх, охсуһарга бэлэмнээх, кытаат саха киһитэ! Go! Go! Сырдыкка дьулус! Hey! Олох устун эрэллээх, охсуһарыыга бэлэмнээх, баран ис эдэригэн. Бэригэн киһи бар дьонуҥ дойдуҥ иһин. Николай Никифоров. Эҕэрдэ тыл барар Саха Өрөспүүбүлүкэтин Хапсаҕайга Федерациятын президенигэр Николай Иннокентьевич Румянцевка. Күндү Сергей Васильевич, күндү ыҥырыылаах ыалдьыттар, күндү Николай Еремеевич, күндү саха бухатыырдара, хапсаҕайдьыттар, эһигини барыгытын бу Петр Алексеевич Алексеев аатынан Саха Республикатын чемпионата аһыллыбытынан итиитик эҕэрдэлиибин. Быйыл бу турнирга иһиттигит бары 500-тэн практически 500 киһи буолар. 418 киһи кытта сылдьар ити уже көрдөрөр биһиэхэ саха сиригэр хапсаҕайбыт хайдах сайда турарын. Манна аҥардас урук хаһан даҕаны буолбатаҕа 95 киилэҕэ практически 70 киһи суруттаран турар. 75 киилэҕэ тоҕуон таттахха киһи уруктаран турар. Ити барыта көрдөрөр хапсаҕай биһиги өбүгэлэрбит оонньуулара биһи хапсаҕайбыт хайдах сайда турарын уонна оттон эдэр ыччат хапсаҕайга эмиэ хапсаҕайы сөбүлээн тустан бу хапсаҕай саха сиригэр сайда турар. Онон барыгытын итиитик истинниэх эрдэлиибин, ким кыахтаах кыайдын, ким үчүгэй бэлэмнээх кыайдын. Уонна турнирбытыгар үс абсолютнай буолуоҕа. Хэттон беске диэри, хэттон бестен үөһэ уонна ветераннарга эмиэ абсолютно оҥоробут. Онно бары кэтэһэргит буолуо Александр Юминовна Платон Савинов матч реванш оҥороллорун. Инньэ гынан бары үөрэн-көтөн таһынан биэхэй. Барыгытар махтал! Дьолу оргун дурубены! Тыл барар Дьокуускай куоракка Ньурба улууһун бэрэстэбиитэлистибэтин салайааччытыгар Прокопий Егорович Чымыровка. Күндүз Саха сири олохтоохторо, кыттааччылар, тренердар, эһитини бу Петр Алексеев республикатааҕы хапсаҕайга күрэх арыллыбытынан Ньурба улууһун аҕа баһылыгын Алексей Михайлович Иннокентьев аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Этэн аһардыбыттарын курдук бу кэнниги сылларга хапсаҕай үрдээх улахан тэтимнээхтик хайдан иһэр интерес эдэр ыччакка үөскэппит диэн этэн аһардылар. То биһи Ньурбалар киэҥ туттар киһибит Петр Ильич Алексеев аатынан маннык улахан республикатааҕы күрэхтэһии буоларынан киэҥ туттабыт. То ону кылгастык этэн тураммыт бу кыттааччыларга ситиһиини ким күүстээх ол кыайдын баһыбалар. Күрэх хаамыытын билиһиннэрэригэр тыл барар. Күрэхтэһии сүрүн судьуйатыгар Андрей Вячеславович Яковлевка. Үтүө күнүнэн Саха сирин олохтоохторо, убаастабыллаах ыҥырыылаах ыалдьыттар, спортсменнар. Бүгүҥҥү күммүт киһи аҕыска дылы буолуоҕа. Били элбэх участниктаах ыйааһыннарга төрдүс куруук буолуоҕа. Ону бары биллэриини кэтэһэ Оннуттан бу Петр Алексеев туох биир соҕотох почетный мастер Советского Союза диэн ааттаах. Бэйэбит биһи землякпыт Саха сирэ уола, Ньурба уола аатынан бу күрэхтиһиибит аһыллыбытынан эҕэрдэлээн кэбиһиэхин. Уонна спортсменнарга ким бэлэмнээх, ким тулуурдаах, ким өйдөөх, ол кыайдын. Болҕойуҥ! Хапсаҕайдаһан тустууга Петр Еремеевич Алексеев аатыгар биирдиилээн уонна хамаанданан бастыыр иһин Саха Өрөспүүбүлүкэтин чемпионатын 2022 сыллаах кыайыылаахтара Сунтаар улууһун хамаандата чемпионат көһө сылдьар кубогын күрэх сүрүн судьуйатыгар Андрей Вячеславович Яковлевка туттараллар. биһи күрэхтэһиибит үөрүүлээх аһылыытын көрдүбүт. Билигин оттон кыра тохтобулга рекламаҕа барабыт. Дөрө, күндү доҕоттор, күрэхтэһиибит салҕанар республика чемпионата Петр Еремеевич Алексеев сырдык аатыгар ыытыллыбыта дьэ сүлбэ сэттис төгүлүн буола турар. Биһини битир 75 килилаатарга көһүөххэ диэн быһаарыллыбыт кыһыл муннуктан Роман Мохчогоров Үөһээ Бүлүү утарсааччыта спорт маастара 2016 сыллааҕы республика Аар Дархана килиадлы Ачыржап Ачыржапов Хаҥалас бу уолаттар 75 килиадлы иккис эргиирдэрэ А бөлөхтөрө ол ататтан хотторуута суох кыһыл көмүс мэдээлгэ үлэлии сылдьар уолаттар. Тон бу иннинэ 65-тэри кыратык көрөн аһаарбыппыт. 65-тэрбит өттө эмиэ туста сылдьаллар. Онно хүттэ элбэхтэр 90-тан тахса кыттааччы бар. 70 киилэҕэ 80 кыттааччы бар. Онон дьэ манна бу күрэхтэһии аһыллыытыгар эмиэ сүбатын бэлиэтээн аһардылар. Николай Иннокентьевич Румянцев Саха хапсаҕайын федерациятын салайааччыта. Ханнык уонна көрүҥҥэ бачча элбэх киһи устарый кыттааччы диэн. Онтон саха Херин правительствотын председателин солбуйааччыта Сергей Местников эмиэ үчүгэй тыллар эттэ, киниттэн бэлиэтээтэ. 500 кэриҥэ киһи хапсаҕайга кыттара ол ататтан дьэ төрүт оонньуубутун сахалар умнубакка өрө тута сылдьарбыт туоһулуур диэн эттэ. Күрэхтэһии үөрүүлээх аһыллыытыгар өссө бэлиэ түгэннэр буолан аасталар. Ол курдук оттон республика чемпионугар Виталий Эспекка үөрүүлээх быһыыга-майгыга Сергей Местников спорт маастарын дастабырыанньатын туттарда. Ону тэҥэ эмиэ спорт маастарын значогун уонна дастабырыанньатын Ньурбаттан Аян Петров ылла. Онтон Петр Барашков Мэҥэ Хаҥаластан тустар Сахаада спордун маастарын эмиэ тутта илиитигэр. Онон ити наҕараадаламмыт дьону эҕэрдэлээн биэрэхин. Ол кэмҥэ оттон уолаттарбыт тустубуттара икки аҥаар мүнүүтэ аһа оҕуста Ачыржап Ачыржапов биир нол ахсаанынан утарсааччытын кыайан иһэр. Ачыржап Ачыржапов оттон эмиэ хапсаҕайдыырын үрдээҕин сөбүлүүр. Кини 2018 сыллаахха оттон муҥутуур чыпчаалыгар тиийэ сылдьыбыта. Ол курдук 70 киилэҕэ ити Хаандыгаҕа ыытыллыбыт Петр Алексеевич чемпионатыгар Аар Дархан аатын ыла сылдьыбыта. Ону таһынан оттон Хаҥалас хапсаайа курдук буоллун, Эҥсиэли хапсаайа буоллун уонна да атын турнирдар элбэх төгүллээх кыайыылаахтара уонна призердара буолар. 75 кило оттон биир хаама түргэн хапсаҕайдьыт буолара буолуо дии саныыбын. Ачыржап Ачыржапова кини олох атахтааһыннара киһи чыпчылыйах икки ардыгар дьэ атахха киирбит буолааччы. Ону таки кини биир хаама өтөн туһанар өрүтэ ити түргэн скорость Түргэн албас буолбакка, скороһа тэбиилэттээх оннуттан Ачыржап Чырбайы атаҕыттан харбаата онно хайыыр эбитий маннаттан өссө биир баал ылла рискуйдуон баҕарбата тоҕо диэн кини синэ биир кыайан иһэр Роман Мохчогоров дьэ билигин 5 секунда хаалбын гынна охторсуон наада. Көрбөтө. Онон дьэтэн Чержапа Чержапов салҕыы үһүс эргииргэ эрэллээхтик үктэннэ. 75 киилэлэр баран иһэбит. Ол кэмҥэ ыс көбүөргэ 65 килилэхтэргэ Владислав Васильев Кэбээйи Мукучутун уола. Кими кыайдай? Уйусхан Жиркова кыайда. Уйусхан Жиркова кыайда уонна салгыы эмиэ тустар быраабылла. Биһин нибитер кыһыл мунуктан Ньургун Тобонов Ньурба, утарсааччыта Александр Сыромятников Томпо. Үс 184 кыттааччыттан 91-э спорт маастара. Ааттаах-суоллаах бөҕөстөр дьэ кэлэтилээбиттэр, элбэхтэр. Онон биир-биир таххан истэхтэринэ оттон кинилэри билиһиннэрэн, кэпсээн-ипсээн иһиэхпит, доҕоттор. Аны үчүгэй интириэһинэй түгэн буола турар эбит. Биһини битэр бу Александр Сыромятников күөх муннуктан, онтон А көбүөргэ кини бииргэ төрөөбүт быраата Юрий Сыромятников республика былырыыҥҥы чемпиона тахсан тустаах дьаллар эбит. Онтон А уонна Ыс көбүөргэ дьэ бииргэ төрөөбүттэр. Бэйэ-бэйэлэрин кытта буолбакка, тустааччыларын кытта тустаах дьаллар. Онтон түгэнинэн туһанан Сыромятниковтар дьиэ кэргэннэригэр эмиэ эҕэрдэлээн биэрэхэйин Бу курдук дьэ республика чемпионатыгар Томпо улууһун чиэстээхтик көмүскүүр дьыалаларыттан Александр Тубрах буолуохтаах эбитэ дуу Юрий Сыромятников оттон өр кэмнэргэ республика Көҥүл тустууга эмиэ биир тарбахха баттанар бөҕөһө этэ. Онтон былырыын бэйэн сэттэ килэҕэ чемпион үрдүк аатын ылбыта. Иккин ол Тобонов өссө биир баалы сурунна. Ньургун Тобонов, Ньурба. Ох, дьэ, кырыһабай. Эргитии буолла, онтон дьэ Александр Сыромятников мээхин кини үһүс эргиир барда. Күлэ-үөрэ сылдьар, мичилийэ сылдьар. Хатылааны көрүөххэйин, эмиэ биир эриэккэс кырыһабай түгэн буолла. Хатылааны көрүөххэйин, доҕоттор. Дьэ, кыһыйар Ньургун Тобонов Уксена дьэ бу кыһыл мунуктан Владислав Кривошапкин таҕыста утарсааччыта Радомир Григорьев Бүлүү Кривошапкин это Мэҥэ буолар көҥүл тустууга Россия спордун маастара хапсаҕайга оттон маастарын чугаһатан баран сылдьар буолуохтаах хапсаҕайы сөбүлүүр хапсаҕайы сатыыр онон бу хапсыһыыга мин кинини фаворит быһыытынан көрөбүн Ыйааһын фаворита да диэтэхпинэ улаханнык сыыспатым буолуо. 75 килигэ кини эмиэ мэтээлгэ үлэлэһэ сылдьар бөҕөс буолар. Алта 15 килигэ киисээччи, онтон билин дьэ 75-ке тахсан туста сылдьар. Былырыын Аллараа Бэстээххэ ыытыллыбыт федерация кубогар Кини 65 килэҕэ дьэ Мэҥэ Хаҥалас аатын чиэстээхтик көмүскээбитэ. Юрий Сыромятников А көбөргө кыайыыны ситистэ. Көбүөргэттэн 65 киилэҕэ Б бөлөхтөр тустан эрэллэр. 65-тэр үрдээх элбэхтэр, ол иһин кинилэри бүтэрэ сатыахтарын наада. Төһө калларынан. Оппо! Дьэ бу хатаҕын үчүгэй батыллан бэйэм. Ана бу Григорьев диэн эдэркээн уол Радомир Григорьев. Бу хатылаһан эмиэ көрүөххэйин доҕоттор, эмиэ биир кыраһыабай түгэн буолла. Хапсаҕай хатыламмат. Албаһын көрдүү диэтэхпинэ улаханнык сыспатым буолуо ити атахтарын үчүгэй баата олуйустулар тэҥҥэ. Ол түгэҥҥэ дьэ ити атаҕын ылан баран дьэ бэйэтин атаҕын ууран бистэ уонна Радомир Григорьев дьэ Күүстээх бөҕөһү кыайда. Кыһыл муннуктан Саха сирин спордун маастара Сергей Каратаев, Бүлүү утарсааччыта Суррен Аганесян Өлүөхүмэ Сергей Каратаев оттон 2012 сыллаахха 16 сыллаахха ыытыллыбыт Азия оҕолорун оонньууларыгар Саха сириттэн соҕотох чемпиоммут этэ. Хапсаҕайдаан тустууга. Онон оттон ол Сергей Картаев буһуджар номнуо спорт маастара нуорматын толорбута элбэх эти ыытыллар күрэхтэһиилэргэ эмиэ пьедесталтан түспэт буолааччы. Эмиэ то дьиннээх хапсаҕайдьыт. Таҕытта шөй баатын хаба тардан ылла уонна Оппа! Сергей Каратаев. Бастакы хапсыытыгар эмиэ холкутук кыайбыта, билигин эмиэ эрэллээхтик кыайда. Онон Сергей Каратаев мэтээл диэки эмиэ дьулуһан иһэр. Бүгүн бу атахтаан баран инник албаһы элбэхтик көрдүм уолаттар таптаан тутталлар эбит. Ити атахтаан туран дьэ элбэх ньыма баар. Посадка да диэн баар. Дьэ тоҕо түлүтэ көтүү диэн баар. Араас булла оттон кини бу ити албаһы оо сэнэ дьэ бу Уйбаан Сэмэнэп 15 килэ биир эмиэ хорула таҕыста Кэбээйи Мастааҕыттан Саха сирин үтүөлээх тренерэ Михаил Васильевич Иванов эмиэ биир бастыҥ иитиллээччитэ буолар. Чурапчытааҕы институтка үөрэнэр. Быйыл бүтэһик сыла буолуохтаах Уйбаан Сергеев Уйбаан Семенов сыспаппылахпына. Сима Яковлев, тахсааччыта Горнай. Сима Яковлев оттон бастакы эргииргэ күүстээх бөҕөһү кыайбытын өйдүүбүн, маастары кыайбыта. Онтон биирдэ арай кыайар түгэнигэр соһута, соһутуон сөп улаханнык. Онон дьэ, ол гынан баран Уйбаан Сэмэнэбэ кыайар ыарахана буолуо. Оо, дивати. Баан Сэмэнэп дьэ. Пока оттон буолуохтаах курдук ылына сылдьар кыайыыларын үөрбэт. Обычно оттон финалларга, финал чугаһыгар абсолютнайдары кыайар кыайарыгар хаһытааччы, сальтолаан далааччы, ити зрителлэргэ үчүгэй бат үлэлээччи. Быһырга дьэ хаттах эрэ буолуохтааҕын курдук ылынан эмоциятын таһаарбата. Өссө биир спорт маастара таҕыста. Ол курдук Владимир Афанасьев Чурапчы чулуута, утарсааччыта Филипп Амосов Уус Алдан. Манатон Владимир Афанасьев республика элбэх төгүллээх призера буолар. Хаста даҕаны миэстэлэспитэ. Уйбаан Сэмэнэп туһунан кыратык кэпсиир эбит буоллахха, кини оо дьэ эмиэ умса үчүгэйдик ити төбөтүн биэрэн биспитигэр ону туһанан салгыы атааран бистэ. Умса баттаан онно эмиэ биир дьиҥнээх хапсаҕай албаһынан кыайбыта. Владимир Афанасьев Эрэ онно бүтэһик паара барар 75 килоҕа. А бөлөхтөргө Иннокентий Слепцов Муома, утарсааччыта Вальтер Владимиров Горнай. Муома диэн Чебая шортиктаах Иннокентий Слепцов Уонна Вальтер Владимиров. Вальтер Владимиров это бу аҕыйах сыллааҕы дылы. Россиятын эдэрдэргэ, Россия буолуо да, Саха сирин эдэрдэргэ сүүмэрдэммит хамаандатын биир бастыҥ бөҕөһө буолар этэ. Билигин оттон манна хапсаҕайдыы сылдьар эбит. Быта таһаата мааны. Анан даҕаны сыа сыстыбатах курдук. Ол кэмҥэ Б көбүөргэ Дмитрий Илларионов диэн эмиэ тустуу маастара эдэркээн чурапчы бөҕөһө кыайыыны ситистэ, иккис кыайыытын ылла 65 килоҕа. Бетон бу хапсыһыы кэннэ төттөрү Б көбүөргэ көһүөхпүт. Оннук диэн толкуйдаатыбыт. Тоҕо диэн бу кэннэ билигин 95 килоҕа Тан үөһэ Б бөлөхтөр тустуохтара, онтон биһи төһө кыалларынан А бөлөхтөрү көрдөрө сатыахтаахпыт дии саныыбын. Кыттары тоҕо уолаттары. Онтон бу хапсыһыы бүтэ оҕустар биһи Б көбүөргэ Виталий Эспек бурулу сылдьар маастар тустуутун көрүөхпүт. Ук, дьомоно көтөҕөн көрөр Слепцов олох үйэ көтөхтө онно хана дэ үстэ хаста көтөҕөн баран суулларбата эдэ Вальтер Владимиров дьэ бэйэтин көрдөрдө үчүөтүнэн төһө да атахтатаһарыттар үһэ иккис үһүс этээскэ таххарытта. Опа, Вальтер Владимиров кыайда. Аттален биэхэйин Ноҕойох түгэн анараа түөр Вальтер Владимиров хотторон да хаалан сөп этэ. Арахтаран баран үһэ абайы көтө тахса сылдьыбыта. Ол гынан баран да билин кыайда кини. Дөрө, доҕоттор. Виталий Эспек туста сылдьар биһинибитигэр. Утарсааччыта Иннокентий Бережнов Уус Алдан. Виталий Эспек оттон республика чемпиона буолар. Китинчэ хас сыллааҕа дии? Уон сэттэ 16 сыллаахха дуу. 17 эбит ээ. 17 сыллаахха республика чемпиона буолбута. Онно дьэ элбэх киһиттэн бастаабыта. Яныга. Төгүл тустууга эмиэ Россия спордун маастара. Онуттан билигин бу аҕыйах уонтан тахха хүрбэччэ мүнүүтэ анараа өттүгэр кини спорт маастарын хапсаҕайга дастабырыанньатын тутан сылдьар. Онтон манна күрэхтэһээччилэр даҕаны атын дьоннор бэлиити көрөөччүлэр маастар корочкатын ылбыт бөҕөс ыраатааччыта суох тиэстилэр ол күрэхтэһиитигэр. Онтон билигин дьэ хайдах буоларын көрүөхпүт, быһа аҥарбаппыт. Ол гыммытын оннук бэлиэтээһин баар. Истэр буолтах. Маастар корочка туппут бөҕөс. Бириистээх миэстэҕэ салгыы тиксээччитэ буолуо. Ол система утары Виталий Эспек билин хайдах үлэлиирин көрүөхпүт. Опа! Дьэ, ити Бии иккис кыйыта баар, иккис кыйыта сурунна. Виталий Эспек Дьэһэй аҕата Красноярскайтан төрүттээх буолар. Виталий. Онно салгыы баран иһэбит 65 киилэлэр. Бүлүян Иванов Үөһээ Бүлүү. Бэлэмнэнэллэр Яков Еремеев Бүлүү, Семен Лукин Амма. Быковер. Кыһыл муннуктан ыҥырыллар Николай Иванов Бүлүү утарсааччыта Вилюян Иванов. Саха сирин спордун маастара, республика призера буолар. Ото Вилюян этэр буоллахха, аҕыйах 2-3 сыллааҕыта олох пьедесталтан түспэт буолар этэ. Өрүүттэн бастыыр этэ. Ол гынан баран дьэ бу бүтэһик бу сылга диэххэ дуу, былырыын даҕаны андаҕар арый улаханнык табыллыбакка сылдьар хапсаайыгар. Онуттан бэйэтэ да бэккэ билэр буолуохтаах, миэстэлэспэтэх өттүн иһин ыраатта. Онтон биир кыайыылаах пока. Хайдах буолан көрүөхпүт. Алтан биэс кирэҕэ Үөһээ Бүлүүлэр уон алталар санатар эбит буоллахха. Онтон дьэ 65 килени сэриилиһитэллэр. Тустуугу тустуунан эрчилэн интернакка олор сылдьыбыт бөҕөс уоннаттан билигин Чурапчытааҕы физкультура уонна спорт институтун устудьуона буолар онно Айаал Романович Павлов иитиллээччилэр. Судья арбитр Иван Птицын бастакы баалы Бүлүөҥҥэ биэрдэ. Ол кэмҥэттэн аат өйөргө тахсыыга дьаллар кыһыл муннуктан Силин Власов, Мэҥэ Хаҥалас уонна кинини утары Геннадий Федоров, Горнай. Силин Власовтан Көстөкүүн Власов убайа буолар. Көстөкүүн Власовтан бары билэр буолуохтаахтар, көмүс тустуугуттан эмиэ биир Сахабыт сирин тумус туттар уола буолар Константин Власов. Араас ыйааһыннарга Николай Каштарскай республика чемпионатын көҥүл тустууга хас да төгүллээх чемпиона буолар Константин Власов уонна бу А көбүөргэ хапсыһа дьарыктанар муннуктан кини убайа Силен Власов Нааманас. Ол кэмҥэ А С көбүөргэ кыайыыны ситистэ кыһыл муннуктан хапсыспыт Тимур Васильев Ньурба дьоҥҥо. Уонна салгыы боруонса Бүлүү Уйбанова уонна Үөһээ Бүлүү Уйбанова. Опа, дьоҥсататан бистэ эти бэйэтин киэнэ олох Өлүйан күбүр таһыгар чугаһатан баран тардыыта тардыытыгар элбэх киһи түбэспитэ. Көрөн бэйэбит икки нэдиэлэ аннараа өттүгэр Ульян Орел куоракка баран Россия сумо чемпионатыгар кыттан кэлбитэ. Ото бириистээх миэстэ тиксибэтэҕэ. Ол Бу көбүөргэ сахалартан сэттэ уон киилэҕэ Бүлүү, Сэмэн Лукин, Амма, Владислав Александр Федоров, Ньурба, Анатолий Иванов, Хаҥалас. Ефимов Хаҥалас Ол уола кэмҥэ А үһүс көбүөргэ миэстэни ылан дьэ Хапсаҕай кыайда, Көҥүл Россия муннуктан маастарын тустубут нуорматын толорон Сиидэр турардаах. Борисов, Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө. А көбүөргэ ыҥырыллаллар Уус Алдан бөҕөстөрө Влас Сивцев уонна Артур Говоров. А көбүөр. Эрэ кыһыл 15 муннуктан киилэлээх дьоннор. Яков Еремеев Бүлүү Утарсааччыта күөх муннуктан Сэмэн Лукин Амма. Икки эдэр бөҕөстөр таҕыстылар буола тураттан Бэт сытыы саҥа хапсыһыылар буола тураллар үс көбүөргэ. көрөбүн диэххэ Ол курдук 15, 65 уонна хайдах 15 киилэни тусталлар эбит ыйааһыннаах диэн бөҕөстөр көрүөхпүт. хапсыһа сылдьаллар. Өскөтүн оттон А уонна С көбүөргэ иккис эргииргэ хотторбуттар Б бөлөхтөрө хапсыһа сылдьар буоллахтарына Б көбүөргэ кыайыылаах кыайыы-хотуу аргыстаах А бөлөх уолаттара хапсыһа сылдьаллар 65 киилэҕэ. Яков Еремеев Бүлүү, Сэмэн Лукин Амма. Ото Петр Алексеев чемпионата хапсаҕай кыһыҥҥы сезонун түмүктүүр. Итинчэ сүрбэ үс сыллааҕы сезон диэн буолар буоллаҕа дии. Ол онто быыбар быкылырып күрэхтэһиитинэн саҕаламмыта. Бүлүү тыыппытыгар сезоммут тохсунньу ортотугар онтон Хаҥалас хапсаҕайа буолбута, онтон Эҥсиэли хапсаҕайа Бучугурас буолбута. Элбэх-элбэх күрэхтэһиилэр кыайыылаахтара барыта биллибиттэрэ. Онтон дьэ ол түмүктүүр күрэхтэһии бу ыһыахха дылы диэн буолар буолла дии. Ыһыахха дылы бу Петр Алексеев чемпионата. Сүрбэ сэттис төгүлүн ыытыллар эбит республикабыт чемпионата. Хака бөргөттөн икки Уус Алдан уолаттара тахсан хапсыһа дьаллар, ол курдук Былаас Сивцев уонна Артур Говоров. Хака бөргө хапсыһаллар. Эмиэ оттон Сергей Ургу биир дойду уолаттарын таһааран көрүһүннэртиир. Икки Уус Алдан бөҕөһө Былаас Сивцев уонна Оппо! Яков Еремеев кыйыны хурунна. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ Дьэ чөтө тахтаата. 65 килэлээх дьоннорго хапсыһыыны Адьас кыайда. диэхэ. Кыһыл муннуктан тустубут Яков Еремеев, Бүлүү бөҕөһө. Бу көбүөргэ Хатылааһыны көрөбүт. Александр Федоров, Ньурба, Анатолий Чубата Иванов, тиһилиитин эмиэ хонтуруолу сылдьыбыт. Ньургун Давыдов, Онно Амма, умса. Зафарбек Аринаев, Эбирэ Үөһээ Бүлүү. түһэттэ. Яков Еремеев, Бүлүү. Александр Федоров Ньурба, Анатолий Иванов Хаҥалас. Эмиэтэн орто байылаах уолаттар таҕыстылар. Ол курдук оттон үс көбүөрүнэн өссө төгүлэ саналаан этэр эбит буоллахха, А көбүөргэ 15 киһилээх дьоннор, Б Чубаты көбүөргэ килэмманде 15 киһилээх хатара дьоннор, сите С көбүөргэ 95 оҥорбото киһилээх күрүйээннээх дьоннор Анатолий хапсыһыыллар. Иванов. Ол кэмҥэ А көбүөргэ хапсыһыыны кыайдар кыһыл муннуктан тустубут Уус Алдан бөҕөһө Влас Сивцев уонна салгыы боруонса мэдээл туһун боруонса мэдээлэ иһин тустар бырааба ылла. А көбүөргэ салгыы ылыллар Михаил Герасимов, Мэҥэ Хаҥалас, Петр Алексеев Горнай, бэлэмнэнэллэр Байбал Николаев, Кэбээйи, Жан Самойлов, Булун. А көбүөргэ 85 киллээхтэр туста сылдьаллар. Биһин битер бу ортоку көбүөргэ 65 киллээхтэр онтон Онтон үһүс көбүөргэ, сы көбүөргэ ыарахан ыйааннаах эр дьоннор. Дьэрэ Федоров чөй баататахан булан ылан Тутта Анатолий Иванов төбөтүттэн баттыыр, сүнньүн, сүнньүн ноҕуруускалыы сылдьар күүскэ. Посадкалыын баҕарар, утары албастар бааллар дьэ. Ахсааммыт 0-0 гыда. А, 0-0 гыда. Ахсааммыт 1-0 буолла. Александр Федоров туһатыгар. Таблоға холбонно. Ол кэмҥэ ыс кэбиргэ, бэрт түргэн кыайыыны Эҕэ ситистэ, табло көстөр ол 15 килинэн аһарык түрүйэһиҥҥэ өттүгэр уолаттарга онно кыһыл дьонтон муннуктан тустубут икки Эрчим мүнүүтэ Максимов хаалла Уус Алдан 1-0 ахсаанынан кыһыл Онуктан Ыс Александр кэлиҥҥэ Федоров ыллаллар кыайан Айыллаан иһэр. Иванов, Дьокуускай, Гаврил Михайлов, Сунтаар, бэлэмнэнэллэр Спартак Алексеев, Бүлүү, Айаал Кузьмин, Чурапчы. Өскөбөргөттөн күөх муннуктан хапсыһа тахсыбыта Гаврил Михайлов. Балтара мүнүүтэ хаалла. Манчаара дьонун ыйылааҕа буолар спорт маастара Сунтаар буолар. Уоннаттан кэлини утара Дьэрэ тутуһуу буолуон баҕарар. Ахсаан биир-бииргэ дьоло тэбис-тэҥ уолаттар эбит иккиэн. Аага үөргэ 15 килэлээх эр дьоннор иккис эргиирдэрэ хотторбуттар бу бөлөхтөрө хапсыһа дьоннор. Михаил Герасимов Мэҥэ Хаҥалас, Петр Алексеев Горнай. Бу көбүөргүттэн элбэх уһун хапсыһыы буолла диэххэ наада. Ол курдук Александр Федоров Мүнүүтэ хаалла уолаттар дьэ. О, ити Арсавис буола биримэтэ дьэ. Маны хатылааны көрөхпүт ити Анатолий Иванов биир секунда кыратык Арславис буолан ылла. Ол көстөрө буолуо. Ол кэмҥэ дьэ түгэни мүччү туппата. Александр Федоров Иккис эргиири ааста. Тыын ылар кэмигэр дьэ атахха киирэн бэрт кырыһыбай ыйын этистэ. Салгыы баран иһэбит. Дьэ бүлүүн интэриэһинэй киирсии буолар. Интэриэһинэй киирсии буолар. Кыһыл мунутан спорт маастара Ньургун Давыдов Амма утарсааччыта Зафарбек Адинаев. Күөх мунутан Үөһээ Бүлүү Зафарбек Адинаевы өйдөөн көрөн биһин төсүтэ хапсаҕайдыыр. Шүй ол Зафарбек Адинаев. Оттон манна маастар кыайар диэн быһа этэр кыаҕым ох. Хантан эрэ ону таһынан Зафарбегы фаворит курдук көрөбүн бу хапсыһыыга. Түшөйбө перевод оҕордонно. Эрэллээхтик кыайда бар дии. Зафарбек Адинаев 65 килоҕа манна медальга үлэлэһэ уол. Буолар онотон. Тоҕо Ирэйэ хараҕа турбута үһүр. Бу көбүөргүн ылыллаллар Тимур Васильев, Үөһээ Бүлүү, Афанасий Вензель Уус Алдан. Бэлэмнэнэллэр Валерий Федоров. Хаҥалас, Андриан Луковцев, Чурапчы. Хатылаан көрөбүт, Тишуба переводтаан баран, хоннох анантан атахха тута көстө. Онно дьэ сааччытын Тимур Васильев Үөһээ Бүлүү, эмиэ Үөһээ Бүлүү буола. Утарсааччы Афанасий Вензель Уус Алдан. Күөх муннуктан тустубут Горнай бөҕөһө Петр Алексеев уонна Герасимов Михаилы күрэхтэһииттэн туоратта. Аата ыллаллар Байбал Николаев, Кэбээйи, Жан Самойлов, Булун. Бэлэмнэнэллэр Александр Кривошапкин, Томпо, Айсен Петров, Ньурба. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ 95 кэлнээри Кирьяна уотурга кыайыыны ситистэ. Кыһыл муннуктан тустубут Спартак Алексеев, Бүлүү бөҕөһө. Уонна Айаал Кузьмины күрэхтэһииттэн туоратта. Үс көбүөргэ ыллаллар Христофор Христофоров, Чурапчы, Степан Тобонов, Ньурба. Бэлэмнэнэллэр Валентин Горохов, Александр Филиппов. Баайалаах уолаттар Тимур Васильев Үөһээ Бүлүү, Афанасий Вензель Уус Алдан. Быйылгыттан республика таһымнаах турнирдара бука курдук Саха Республикатыгар культурнай хамсааһын сүүс сылыгар анаммыт күрэхтэһиилэр буола тураллар. Ол курдук оттон Петр Ильич Алексеев сүүрбэ иккис төгүлүн ыытыллар биирдиилээн уонна хамаанданан бастыыр иһин чемпионата эмиэ оттон Саха Республикатыгар культурнай хамсааһын сүүс сылыгар анаммыт күрэхтэһии буолар. Увар Тимофеев көстөр. Иһин телефонунан кэпсэ турар. Увар оттон манна команда представителя, тренер быһыытынан үлэлиһиттэр. Тустубаппын диэтэ. Кыра тараамалар бааллар, эчэйиилэр бааллар диир. Өссө ким суоҕуй диир эбит буоллахытына, манна оттон республика эмиэ чемпиона, биир оттон Тарбаха батталар эмиэ оттон биир фаворит. 95 килоҕа Николай Николаев кэлбэтэх эбит. Кини оттон үлэтинэн кыттарбатах. Кини Бүлүүтээҕи педколледжка үлэлии сылдьар. Оннуттан спартакиадалара буола турар эбит. Ол иһин оттон кыттыбатах. Ол кэмҥэ А көбүөргэ хапсыһыыны кыайда күөх муннуктан тустубут Жан Самойлов. Дьэ уолаттар. Уонна салгыы Тэҥ киси буолан эрэр эмиэ. тустар быраабы ылла. Тэбис тэҥнэр. А көбүөргэ кытыллаллар Александр Кривошапкин, Томпо, Айсен Петров, Ньурба. Бэлэмнэнэллэр Сааскалаан Данилов, Мирнэй, Тимур Николаев, Үөһээ Бүлүү. Өс көбүөргэ хапсыһыыны кыайда күөх муннуктан тустубут Степан Топонов, Ньурба. Опа! Вензель. Ыҥырыллаллар өскөбүөргэ Валентин Горохов, Томпо, Александр Филиппов, Таатта, 95 килэни аһарык түрүйэһинэ уолаттарга бүтэһик пааралар. Ол кэнтэн бэлэмнэниэхтэрэ. Афанасий Вензель 95 килэни аһарык түрүйэһиннээх бөҕөстөр кыайбыттар иккитэ кыайда. Өскөбүөргэ Сергей Сивцев Иккис Үөһээ кыйна Дьааҥы, урутунан Евгений дьэ. Алексеев Уус Алдан. Ол гамата 65 өссө элбэхтэр. Манна бастыыр Бу Киһи көбүөргэ хас эргиири ыҥырыллаллар барара эбитэ буолла? Валерий Федоров, Аҕыс Хаҥалас, тоҕус Андриан эргиир Луковцев, барыан Чурапчы, наада буолла. бэлэмнэнэллэр Максим Колесов, Дьокуускай, Николай Артемьев, Нам. Валерий Федоров, Хаҥалас, Андриан Лукапсов, Чурапчы. Таҕыстылар. Увар Тимофеев. Хаатырба хапсаҕайдьыта. Ол кэмҥэ А көбүөргэ хапсаһыыны кыайда күөх муннуктан тустубут Айсен Петров, Ньурба Ньургуна. Хапсаҕай бочуоттаах мастер буолар биир очко тиийбэт хаһыйдар. Тимур Николаев Үөһээ Бүлүү, Увар бэлэмнэнэллэр Александр Тимофеевка. Захаров, Дьокуускай, Ону Леонид оттон Сивцев, Өймөкөөн. Олара буолуо диэн саныыбыт. Баҕарабыт да диэххэйин. Саха сирин хапсаҕайга бочуоттаах маастардара киһи биир илиитин тарбаҕар баттаналлар. Оппоо дьэ манна Федоров кыайыыны тистэ. Ол кутуттан бочуоттаах маастардар истэригэр киирэллэр. Юрий Старостин, Манчаары Баһылай абсолютнай кыайыылааҕа Республика элбэх төгүллээх кыайыылааҕа киирэр, Андрей Яковлев эмиэ киирэр. Онтон бочуоттаах маастар буоларга үчүгэй туохтаах этэ. Эмиэ оттон тугу кыайдаххына. диэн баар республиканы хаста эрэ Манчаарыны кыйыаххын наада, абсолютнайы кыйыаххын наада. Мээнэ биэрбэттэр. Оннооҕор Омар Тимофеев курдук аатырбыт бөҕөс Аллаҥҥа Максим Колесов. Тимур Николаев оттон соһуччу. Тахсан турар Дьокуускай. Тап киирсэ сылдьар Тастааччыта Николай Артемьев. Нам бөҕөһө. Тимур Николаев Тимур Николаев оттон бэйэтэ билигин Саха сиринээҕи МЧС, ГУМЧС-ка үлэлиир байыас буолар. Боотурдаабытын учебкаларын ааһан билигин оттон эбээһинэстэрин толоро толоро сылдьар бөҕөстөр. Тимур Николаев үөһээ Бүлүүттэн бэйэтиттэн эмиэ көҥүл тустууттан тардыылаах уол буолар. Оннуттан Саха сирин оттон ыалдьааччыларын элбэхтэ үөрдүбүт бөҕөс буолар Тимур Николаев. Ол кэмҥэттэн өс кэбиэргэ ыарахан ыйааһыннаах бөҕөстөрбүт хапсыһыылара халҕанан бара-бара ол курдук Валентин Горохов-Томпо, Александр Филиппов Таатта. Бу көбүөргүттэн Опа. үчүгэй арахтааһын буолла. Уонна тоҕус Максим Колесов. итистэ. Кыһыл муннуктан тустубут Максим Бары киирэн баран дьэ. Саша төкүнүттэ. Кибери кытта. Дорооболоһуннар, приветтэһэр. Икки киһини сурунна эмиэ. Манан дьэ бу 6-15 киилэлээхтэр эргиирдэрэ бүттэ. Сэргиирдэрэ. Сергей Алексеев Бүлүү. Бэлэмнэнэллэр Владимир Савинов, Мирнэй, Айхал Бүлтясов, Үөһээ Бүлүү. Бу көмөргө сөтөгүлү кырыллаллар 95 килэлээх эр дьоннор иккис эргиир кыайтарбыттар Б бөлөхтөрө. Игорь Громов, Муома, Сергей Алексеев, Бүлүү. Бэлэмнэнэллэр Владимир Савинов, Мирнэй, Айхал Бүлтясов, Үөһээ Бүлүү. Бу көбүөр. Бөҕөстөрбүт оттон эмиэ бөдөҥүй түстүлэр. Ол курдук ыс көбүөргэ 95 килинэһэк Түрьяна 95 килилээх күөх мунтук тустубут Филиппов Александр бөҕөстөр таҕыстылар. Биирди хотторулаах уолаттар бу. Биһинни бүтэр оттон. Игорь Громов, Муома уонна Сергей Алексеев. Бүлүү тахсыахтара. Оттон биһи мин санаабар манна ыс көбүөргэ көһөрбүт дуу. Ыс көбүөр. Бу көбүөргүттэн өссө төгүлэ хатылыбыт иккис эргиир 95 килэйээннээх эр дьоннор Ыарахан айаннаахтары көрүөххэйин күндү Игорь Громов, доҕоттор. Сергей Алексеев Бүлүү. Оттон Андрейный Бэлэмнэнэллэр хапсыһыы Владимир буолан эрэр. Саввин Мирнэй, Айхал Бүлтээсэп Үөһээ Бүлүү. Күөх мунуктан Евгений Алексеев тахсан турар. Саха эрин эмиэ аатырбыт хапсаҕайдьыта республика чемпиона республика Аар Дархана Утарсааччыта Сергей Сивцев Верхоянскай Евгений Алексеев хонно ханталла, онтон бастакы баалын сорунна. Биирдэ кыайыылаах уолаттар бу. Евгений Томилин дойдутугар Уус Алданга үлэлии хамныы сылдьар. Элбэх турнирдарга кыайыылаахтара, Аар Дарханнара. Ырыханьааннаах бөҕөскө Алексеев үрдээх үрдүк техникалаах атахтан дөһөп албаһа эмиэ элбэх. Наада буллаҕына анньыһан да биһэн сөп, баалын харыстыан сөп. Сатаабата көбүөргэ суох диэххэ. Опа! Алексеев кыайда. Тоҕо бу 95 килеттен үөһэ үктүүр уолаттарга дьэ республика чемпионатыгар 30 кыттааччы бар. Элбэх көрдөрүү. Хаһааҥҥытааҕар даҕаны буотах, ол гымматан үчүгэй көрдөрүү. 30 бухатыыр туста сылдьаллар. Олор быста дьол Дмитрий Рахалиев таҕыста. Таатта. Харбалааҕа. Таатта улууһун баарына чааһын халаайчыта буолар. Рахалиев. Торсааччыта кимий? Родион Николаев, Кэбээйи. Родион Николаев оттон маннык көрдөххө 95 киилэ баара дуһуоҕа дуу? Ровно 95 буолуон сөп эбит. Оттон 95-тэн 97 98 буолтах онуттан лаппа кырата көстөр утарсааччытыттан Рахлеев 108 диэбитэ киирэн ыйааһыным. Дмитрий Рахлеевыттан республика элбэх төгүллээх призера буолар. Кита финаллыы сылдьыбыта буолаҕа Спорт маастара хапсаҕайга. Родион Николаев Кэбээйи. Кэбээйилэр оттон кыра орто ыйааһыннарга үчүгэй бөҕөстөрдөөх буоллахтарына бу ыарахан ыйааһыннарга арыы кэлин ыарахаттары көрсүбүт тиэшлэр ити кубокка иһин киисээһиннэргэ Павел Николаевтар баар 95-кэ оттон бу дьэ Алексей Сыроватскайдара свыше тустааччы это бу уоламмыттар эбит көрдөххө. Рахлеев бастакы кииситин эмиэ баалынан кыайбыта. Бастакы мүнүүтэҕэ күүскэ үлэлээн баран, бааллан баран көмүскээбитэ. Билигин дьэ хайдах буолар. Родион Николаев арый чэпчэки ыйааһыннаах киһи буоларын быһыытынан дьэ хата киирэн хаалыан сөп курдук көрөбүн. Дьэрэ мүнүүтэ 15 хаалла. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Элбэхтик манна бу күүстээх уолаттар. Бу кэннэ Станислав Степанов Үөһээ Бүлүү спорт маастара тустарын көрүөхпүт. Манна баар өссө Антон Корякин, Сергей Хеменев, Иван Алексеев, Роман Нестеров, Артем Сивцев, Никита Семенев, Данил Иванов Хаҥалас сынньанар эбит бу эргиргэ уонна аныыскы эргиргэ, үһүс эргиргэ Евгений Алексеевта киирсэр эбит. Доҕоттор, Данил Иванов, Евгений Алексеев үһүс эргиргэ номнуо көрсөллөр эбит. 15 секунда хаалла. Дмитрий Архлеевай ардыла миэхэйин кини аныскы эргииргэ үһүс эргииргэ таҕыста. Таатта улууһун баһаарынай чааһын алайааччыта буолар. Былырыын анаммыта. Доҕоттоор, уопсай сүбэнэн А көбүөргэ көйөхө диэн буолла. Он бес киллээх бөҕөстөр тустааччылар. Станислав Степанов, Үөһээ Бүлүү Саха Республикатын спордун маастара уонна кинини утары биир дойдулааҕа Ньургун Сэмэнов, Үөһээ Бүлүү. Бэлэмнэнэллэр Марат Павлов Горнай, Антон Корякин Мэҥэ Хаҥалас, СКБ. Бу көбүөргөттөн тахсан хапсыһа дьаллар Кыһыл муннуктан Герман Гуринов Сунтаар уонна Петр Тимофеев Хаҥалас. Күрэхтэһиибититтэн номнуо иккис эргиирэ бара турар диэххэ наада. Б бөлөхтөр тустаах дьаллар бу. Баран иһэн күрэхтэһии хаамыыта. Ол курдук Аа көбүөргэ 85 килэлээх дьоннор хотторбуттар. Бу бөлөхтөрүн иккис эргиирэ буола турар Алексей Степанов Ньурба, Яков Слепцов Аллайыаха. Күрэхтэһиибит кылаабынай судьуйата Андрей Яковлев иһитиннэриитинэн бүгүн хаптыгылар аҕыс чааскылыы буолуохтара киэһэ саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньата сэттэ чааскылыы үлэлиэҕэ онтон Маман Ол канал кэмҥэ бу бүтэһик көбүөр хапсыһыылары сыһыаны барытын кыайда күөх көннөрүөҕэ муннуктан оттон тустубут Хаҥалас бөҕөһө Петр Тимофеев. Уоннатан салгыы боруонса мэдээлиһин тустар быраабы ылла. Бу көбүөргэ салгыы ырыллаллар Гаврил Петров, Үөһээ Бүлүү, Владимир Алексей Федоров, Ньурба, Степанов онда бэлэмнэнэллэр Яков Павел Николаев, Слепцов Кэбээйи, Тихон Иванов, Үөһээ Бүлүү. Биһиги иннибитигэр бу Бу көбүөргүттэн эмиэ биир сүрдээх үчүгэй хапсыһыы саҕаланна диэххэ наада. Ол курдук кыһыл муннуктан Гаврил Петров Үөһээ Бүлүү уонна кинини утары күөх муннуктан Саха Республикатын биир дэгиттэр талааннаах спортсмена Владимир Федоров Ньурба Ньургуна атах оонньуутугар мас тардыһыытыгар уонна хапсаҕайдаһан тустууга спорт маастара Владимир Федоров сүрдээх тэтимнээхтик ытта диэтэххэ биирдэ оннортон киһитин тилэҕин хостоон таһаарда Владимир Федоров. Оннортон эрийэ тардан олуйан Владимир Федоров Оннортон салгыы боруонса мэдээлиһин тустар быраабы ылла. Кыайда Б көбүөргэ Владимир Федоров. Биир хотторулаах, биир кыайыылаах буолла. Бу көбүөргэ ылыллаллар Павел Николаев, Кэбээйи, Тихон Иванов, Үөһээ Бүлүү. Бэлэмнэнэллэр Николай Константинов, Горнай, Ренат Заровняев, Горнай. Да, көбүрбүтүн уларыппыппыт хайдах эрэ улаханнык тустубут хартыына толоруйбата эмиэ оттон очконан кыйсы көрөөрү гынныбыт доҕоттоор. Ол курдук Кэбээйиттэн Павел Николаев. Кыһыл муннук уонна кинини утары күөх муннуктан Тихон Иванов, Үөһээ Бүлүү. Бэһин сөкүндэ хаалла. Өссө биир баалы Слепцев туһатыгар сурунна. Сынамна хапсыһыы бүппүт эбит. Тайанна дии. Аа, тайаммыт баҕалаах. Бэт түргэн Оттон дьэ, иһитистэ. салгыы Күөх муннуктан тустубут Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Тихон Иванов. Күөх көрүөхпүт. муннук. А көбүөргэ хапсыһыыны кыайда күөх муннуктан тустубут Яков Слепцов Аллайыаха бөҕөһө уонна салгыы боруонса мэдээли иһин тустар быраабы ылла. А көбүөргэ салгыы ыҥырыллаллар Вячеслав Бережнев, Нам, Петр Трофимов, Хаҥалас, бэлэмнэнэллэр Стив Попов, Чурапчы, Станислав Баишев, Үөһээ Дьааҥы. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Николай Константинов, Горнай, Ренат Заровняев, Горнай. Бэлэмнэниэхтэрэ 95 киилэ ыйааһыннаах эр дьоннор кыайыы-хотуу аргыстаах А бөлөҕүн уолаттара. Сэмэн Матаннанов Таатта, Альберт Гурьев Томпо. Ол Вячеслав кэмҥэ Бережнов үс көбүөргэ бэрт ыһыылаах Кыһыл хаһыылаах муннуктан хапсыһыы түмүгэр 95 киилэни аһары күрүйааһыннаах уолаттар хапсыһыыларыгар кыайыыны уонна ситистэ. Петр Трофимов Кыһыл муннуктан тустубут Саха Республикатын успуордун маастара Үөһээ Бүлүүттэн Станислав Степанов. Тигирэ. Үс көбүөргэ ыллаллар Марат Павлов, Горнай, Антон Корякин, Мэҥэ Хаҥалас. Бэлэмнэнэллэр Сергей Сэмэнов, Нам, Иван Алексеев, Бүлүү. Үс көбүөр. Үс көбүөрүнэн оттон билиҥҥи туругунан ыарахан ыйааһыннаах уолаттар хапсыһа сылдьаллар икки сэргиир. Ол курдук оттон 15 киилэлээх ыйааһыннаах бөҕөстөргө А көбүөргэ Вячеслав Үс Бережнев көбүөрүнэн Петр Трофимов ыарахан ыйааһыннаах уолаттар хапсыһа туста сылдьаллар. Бу Бу кэнниттэн көбүөргэ ортоку центральнай ытыктабыллаах көбүөргэ бэтэрээннэр 95 барыктара. киилэлээх икки сэргиир Онно эмиэ хотторбуттар үчүгэй хапсыһыылар бааллар. бөлөхтөрүн парата Николай Константинов Бастакы уонна эргииргэ дьэ Ренат кытаанах Заровняев. киистэр буолбуттара. Иккиэн Горнай бөҕөстөрө хапсыһа сылдьаллар. Уоннаттан С көбүөргэ 95 Ол курдук киилэни аһары күрүйээннээх уолаттар 60 кыайыы киилэҕэ хотуу аргыстаах А бөлөҕүн Сереви уолаттара. обургу Марат Ылдьаа Павлов Тимофеева Горнай, уонна Антон Владимир Корякин Степанова спорт маастара көрүһүннэрбитэ. Мэҥэ Хаҥалас. Уолаттар сирэй көстөн быйылгы сезоҥҥа ахсааннара биир бииргэ этэ. Хаҥалас хапсайыгар Степанов кыайбыта, онтон Госком обеспечение турнирыгар Олдьаа Тимофеев кыайбыта, бу ырыгар республика чемпионатыгар Степанов кыайбыта. Ол кэмҥэ тыс көбүөргүттэн эмиэ бэрт сэргэх кыайыыны ситистэ. Российскай Федерация уонна Саха Республикатын успуордун маастара Мэҥэ Хаҥаластан күөх муннуктан тустубут Антон Корякин. Уонна салгыы үһүс эргииргэ кыайыы-хотуу аргыстаах бүттэннэ. Ыс көбүөргэ ылыллаллар кыһыл муннуктан Сергей Сэмэнэп, Нам, Иван Алексеев, Бүлүү, бэлэмнэнэллэр Роман Нестеров, Амма, Ньургун Наумов, Бүлүү. А уонна бу көбүөрүн оттон номнуо хапсыһыыларын хаҕаламмыта. Икки аҥаар мүнүүтэ ааһа охсубут, уолаттар хапсыһаллара. Мүнүүтэ кэриҥэ бириэмэ эрэ хаалан турар. Ол курдук оттон икки көбүөрүнэн кыһыл муннуктар тустар уолаттара баһыйа тутан иһэллэр. Мүнүүтэ курдук хаалла. Никитин Бережнов. Кыайын иһэр. Үс баалалаҕына ылгыйар. Ылар буолла буола. Үлүһүйүмүөн наада эти. Ити баар дии. Эти кыһыл зонаттарын наһаа күүскэ үлүһүйэр. Кутталлаах буолааччы. Онон дьэ. Уоннаттан салгыы боруонса Дмитрий мэдээлин тустар быраабы ылла. түгэни көрдүбүт. Күөх муннуктан тустубут Хаҥалас Хахайа Петр Атлааны Трофимов. аттан эмиэ көрүөххэйин доҕоттор. Үһүс баалын ылаары кыайан иһэн Аата үөргүнэр ыллаллар Нэттин Стив оҕо Попов, кыайан иһэн Чурапчы, үһүс баалын Станислав ылахсаары Баишев, Үөһээ Дьааҥы, бэйэтэ бэлэмнэнэллэр киирэн Алексей биэрдэ. Парников, Горнай, Григорий Петров, Сунтаар. Бу көбүөргөттөн хапсыһыы түмүктэнэрэ номнуо 15 секүндэ хаала оҕуста. Дьэ, Ол төттөрү. курдук билиҥҥи туругунан кыһыл муннуктан тустар Константинов Николай Горнай Ыс бөҕөһө көбүөрбүт хапсыһыыны өтөннө биир кэллибит. нул ахсаанынан кыайан иһэр. Онтон Сергей Күөх Семенов уонна муннуктан Иван тустар Ренат Алексеев Заровняев туста оттон сылдьаллар. билигин аҕыйах Иван секүндэ Алексеев хаалла. оттон эмиэ Бүлүү бөҕөһө Ол буолар. курдук, бу көбүөргэ Сергей Семенов биир республика нул ахсаанынан хапсыһыыны Былырыыҥҥы кыайда Аар-Дархана Николай Сири Константинов, хапсаҕайын Горнай бөҕөһө Аар-Дархана уонна Ренат эмиэ элбэх Заровняева турнирдар күрэхтэһииттэн туоратта. кыайыылаахтара, спортмаастара, хапсаҕайга буоллун, көҥүл тустууга Бу буоллун. көбүөргэ салгыы ыҥырыллаллар 95 килэйээһиннээх уолаттар иккис эргиирин кыайыы-хотуу аргыстаах А бөлөх уолаттара. Сэмэн Матаннанов, Таатта, Альберт Гурьев, Томпо, бэлэмнэнэллэр Софрон Софронов, Мэҥэ Хаҥалас, Гаврил Сивцев, Нам. Өрө кутала балаһыня буолаһарытта. Б көбүөргэ 95 килэйээһиннээх кыайыы-хотуу аргыстаах А бөлөҕүн уолаттара Сэмэн Матаннанов, Таатта, Альберт Гурьев, Томпо, бэлэмнэнэллэр Софрон Софронов, Мэҥэ Хаҥалас, Гаврил Сивцев, Нам. Ол кэмҥэ Саха көбүөргэ кыһыл муннуктан тустубут Чурапчы бөҕөһө Стив Попов киһитин Оно Иван Алексеев Күрэхтэһиибит биир фаворитын онтон дьэ туоратта. Иван Алексеев Бүлүү Боотура дьэ. Эргэ Эмэнэп Дайбекке ыһытар. Хатылаһан көрөргө дьэ бэрт интэриэһинэй буолуохтаах. Бөлөххө түһэрэн кыайыны итистэ Уйбаан Алексеев, Бүлүү. Ол кэмҥэ А көбүөргэ хапсыһыыны кыайда кыһыл муннуктан тустубут Чурапчы бөҕөһө Стив Попов. Туора. Ыстанан бистэ. А көбүөргэ салгыы ыҥырыллаллар Алексей Парников, Горнай, Григорий Петров, Сунтаар, бэлэмнэнэллэр Ньургун Гуринов, Дьокуускай, Петр Сивцев, Уус Алдан. Кыһыл көмүс Владимир медали Соколов былдьаһыттан Хаҥаластан быр сынньанар. Матта. Үс көбүөргэ хапсыһа таҕыстылар Роман Нестеров, Амма, Ньургун Наумов, Бу Бүлүү. көбүөргэ Бэлэмнэнэллэр көстүбүт Артем манна Сивцев, Семен Уус Алдан, Матаннанов, Никита Семенов, Таатта. Сунтаар. Даниил Уонна Уйбанов бу утарсааччы эргииргэ Альберт сынньанар. Гурьев, Аҕыс Томпо. баҕа. Матаннанов диэн Испания. Тала кенере болар. Николай Матанановка аймах болон сөп эбит. Ааспыт бу неделяҕа Хэрэдэҕэ кини Николай Матаннанов саха многоборьетыгар Тыгын оонньууларыгар бастакы отбору кыайан путевка ылбыта. Ол күрэхтэһиигэ бу Альберт Гурьев диэн күөх муунтан туста сылдьар бөҕөс кыттан турардаах. Маһыгар иккис буолбута, хапсаҕайыгар таһын куһаҕан оҕото киирсибитэ. Томпо уола. 95 килэлээх уолаттар бу. Өссө төгүл сирдир көрөөччүлэргэ санатан аһарабын хаһа көбүөргэ 15 килэлээх эр дьоннор иккис эргиирдэрэ бара турар хотторбуттар Б бөлөхтөрө Б көбүөргэ центральнай көбүөргэ 95 килэлээх эр дьоннор кыайыы хоту аргыстаах А бөлөх уолаттара иккис эргиирэ буола турар уонна С көбүөргэ 95 килэни аһарып Юрианна уолаттар кыайыы хоту аргыстаах А бөлөх спортсменнара тахсан хапсыһа дьаллар. Семен Матаннана биир нуосаны кыайан иһэр балтара мүнүүтэ куту хаалла. А көбүөргэ ол курдук күөх муннуктан Алексей Парников Горнай, кинини өтөрө Григорий Петров Сунтаар барса көрсөйө Ыс көбүөргэ Сэмэн Матаннанов Таатта, Альберт Гурьев Томпо. Ыс көбүөргэ Роман Нестеров Амма, Ньургун Наумов Бүлүү. Сэмэн Матананов төһө да кыайан истэрин биир көбүөр ортото сылдьар. Гурьевка тугу да отторбот. Бириэмэлэрэ аҕыйах 30 ох дьарараҕат ханан буолуох туттарбата. Гурьев атакалан эрэр дьэ. Тоҕута, хайыта. Күүтэлээн эрэр. Сүрдээх абытай тыас-уус иһиллэр олох анна уолаттар хапсыһыыларыгар. Уонча үгүндэ хаалла. Кытаанах контрол буолан эрэ дьэ Сэмэн Матанаанаттан. 5 секунда хаалла дьэ маны куйуоханаата хонноҕун анны ханна эрэ биэрим курдук буолла. Оо, үөрэйэмэ бүттэ. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ биир нул ахсаанынан хапсыһыыны кыайда Таатта талах курдаах уола Сэмэн Матананов кыһыл мутукка Сэмэн Матананов аартыла Михаил кини 95 килоҕа үс эргииргэ үктэннэ. Ыс көбүөргэ хапсыһыыны кыайда кыһыл муннуктан тустубут эдэркээн бөҕөс Амма ааттааҕа Роман Нестеров. Уоннаттан Ньургун Наумовы бөлөххө түһэрдэ. Апсайга Хаха Ирин спордун маастара кыһыл Сафрон Сафронов Мэҥэ Хаҥалас тахсан эрэр, тахсан турар көбүөр ортотугар. Ортостааччыта Гаврил Сипцев Нам. Никита Семенов Сунтаар, Даниил Иванов Бэргиргэ сынньанар. Хайдах? Бэлэмнэнэллэр 80 киилэлээх ытыктабыллаах ветераннар Б бөлөхтөрө иккис эргиргэ Михаил Сафронов Егор Данилов биир Кэбээйи. фаворита болар булар. Ол кэмҥэ А көбүөргэ 85 киилэлээх эр дьоннор Б бөлөҕөр хапсыһыыны кыайда. Тустуу буоллун, хапсаҕай буоллун, Горнай бөҕө Алексей Сафронов эмээ Парников Хаҥаласка дьэ наадалаах уонна очколору Григорий хаалар Петровы киһи күрэхтэһииттэн туоратта. бэйэтэ билигин Эллара Бэстээххэ Парус диэн спорт А комплекска көбүөргэ олороллор Ньургун үлэлиир. Гуринов, Дьокуускай, Петр Сивцев Уус Алдан, Владимир Соколов Хаҥаластан бор Эчэгэйинтэн кииргэ төрүттээх. сынньанар. Бэлэмнэнэллэр 85 киилэлээх эр дьоннор. Кыайыы-хотуу аргыстаах А бөлөҕүн уолаттара Айсен Ефимов, Муома, Альберт Николаев, Ньурба. Ол кэмҥэ ыс көбүөргэ хапсыһыыны кыайда күөх муннуктан тустубут Сунтаар бабаһа Никита Сэмэнэ. Даниил Иванов Хаҥаластан бор киргэ сынньанар. Ыс көбүөргэ ылаллар 80 киилэлээх ытыктабыллаах ветераннар. Хотторбуттар бу бөлөхтөрө Михаил Дедюкин, Таатта, Егор Данилов, Кэбээйи, бэлэмнэнэллэр Николай Саввинов, Ньурба, Андрей Васильев, Чурапчы. Ол кэмҥэ А көбүөргөттөн Ыс көбүргэ бэтэрээннэр тахсан эрэллэр. Убаастабыллаах бэтэрээннэр икки хотуулаах. Потом уһун килиарлы бэтэрээннэргэ биир интириэһинэй хапсыһыы буолбута бастакы эргииргэ. Ол курдук Михаил Дедюкин республика чемпиона уонна Федор Данилов Үөһээ Бүлүү хапсыспыттара. Онно дьэ кыайыыны Данилов Федор Данилов онтон Михаил Дедюкин боруҥса эрэ мэтээл Хамаанда представителлэрэ киирсэ сылдьар билигин. Сөптөөхтүк арыллан таһаараргытыгар Ньургун Гуринов, Дьокуускай, Хаагаверга. Сопром сопром дьэ утара шубатахтаан ылла онно томаттан Экис кыйытын эрэлээхтик кыйда Сопрон Сопронов уонна аныгыскы гиргэ кими кистерий ону билин билэбит. Иван Иванов уонна Алексей Мигалкин биир кыйбыттарын кытта. Бу көбүөргэ салгыннарыллаллар Иван Иванов, Үөһээ Дьааҥы, Алексей Мигалкин, Үөһээ Дьааҥы. Бэлэмнэнэллэр Александр Халыев, Таатта, Айсен Копырин, Уус Алдан. Ыс көбүөргэ хапсыһыыны кыайда кыһыл муннуктан тустубут Михаил Дюкин, Таатта, Саха Республикатын спордун маастара. Ыҥырыллаллар ыс көбүөргэ Николай Үчүгэй буолла. Андрей Васильев, Чурапчы. Бэлэмнэнэллэр Яков Яковлев, Горнай, Егор Сутаков, Амма. Ук. Бүтэрэннэр. Аял Иванов, Николай Иванов, Петр Барашков. Крутой уолаттар. Бүтэрэннэр. Арз Михайловна дьалла. Аата өргөн ыллаллар 65 кириэһиннээх кыайыы-хотуу аргыстаах уолаттар. Айсен Ефимов, Муома, Альберт Николаев, Ньурба, бэлэмнэнэллэр Ян Филиппов, Горнай, Вильям Үчүгээйэп, Таатта. Бу көбүөргэ тахсыһа таҕыстылар Иван Иванов, Үөһээ Дьааҥы, Дэрекки Үөһээ Дьааҥы уолаттара таҕыстылар. Ыс көбүөргэ тахсыһа дьаллар Иван Иванов уонна Алексей Мигалкин. Бэлэмнэнэллэр Яков Яковлев, Мигалкин хапсаҕайа үчүгэй. Бэйэтэ оттон ити Дьүлэй уолаттарга ситиһиилээхтик тустааччы. Уонна ону таһынан дьэ бу хапсаҕай күрэхтэрин көтүппэт, миэстэлэһэр, кыйталыыр. Оны өссө ханнык эрэ республика А категориялаах күрэхтэһиигэ кини Аар Дархан аатын ылаһырытта. Иккис Быһалаах этэ. эргиирэ буола турар 15 киилэлээх эр дьоннорго бу көбүөргэ 15 киилэлээх эмиэ А бөлөх кыайыылаах бөлөх бөлөх иккис эргиирэ буола турар уонна үс көбүөргэ 80 киилэлээх ытыктабыллаах ветераннар иккис эргииригэр хотторбуттар бу бөлөхтөрө хапсаллар. Бу кэннэ интэриэһинэй хапсыһыы буолар эбит. Александр Халыев Таатта, Айсен Копырин Уус Алдан. Онтон көрөрбүт буолуо. Дөрө икки үөһэ дьаҥы уолаттара Иван Иванов кыһыл муннуктан күөх муннуга Алексей Мигалкин Ол курдук эмиэ үөһэ дьаҥы. Петр Еремеевич Алексеев сырдык кириһигэр ытыллар. Уолаттар Серебе обургу иккиэннэрин иккис эргииргэ көрсүһүннэрбит эбит. Иккис эргиирэ номнуо ыытылла турар. Ол курдук, А-көбүөргэ бэрт кырыһыбай кыайыыны ситистэ. Өттүк диэн албаһын алтан бэрт кылбардык оҥорон А көбүөргэ 85 киллээх Альберт Николаев эмиэ А бөлөхтөр иккис эргиирдэрэ бара турар эбит. таҕыста. Айсен Ефимов Муоматтан Б бөлөххө түстэ. А көбүөргэ мунньуллаллар Ян Филиппов, Горнай, Илья Мүчүгээйэп, Таатта, Юрий Сергин, Бүлүү, Александр Винокуров Мэҥэ-Хаҥалас бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ ыс көбүөргэ ытыктабыллаах бэтэрээннэрэ оҥорон киирэллэригэр кыайыыны хитистэ күөх муннуктан тустубут Андрей Васильев, Чурапчы. Ыс көбүөргэ ыҥырыллаллар Яков Яковлев, Горнай, Егор Судаков, Амма, бэлэмнэнэллэр Афанасий Иванов, Кэбээйи, Мишель Петров, Горнай. Бу көбүөргөттөн икки үөһээ дьааҥы бөҕөстөрө тахсан Онтон мүнүүтэ 15 хаалла. Бу хапсыһыы 1-0 ахсаанынан Мигалкин кыайан иһэр. Алексей Мигалкин. Алексей Мигалкин. Оннуттан элбэх республика таһымнаах турнирдар кыайыылааҕа, хотуулааҕа. Ол кэмҥэ ыс көбүөргэ хапсыһыыны кыайбыт күөх муннуктан Ыс көбүөргэ ыҥырыллар Яков Яковлев, Горнай, өссө төгүлүн. Егор Судаков Ок. номнуо түһүлгэҕэ тахсан киһини Бүдүрүйэ сытта. турар. Ыс көбүөргэ Яков Яковлев, Горнай бөҕөһө ыҥырыллар. Былырыын Петр Алексеев чемпионата Модуҥҥа ыытыллыбыта. Иллэрээ сыл Ньурбаҕа ыытыллыбыта сүүрбэ биир сыллаахха. Яков Яковлев, спорт маастара. Оо, Сүүрбэ тэбэн түһэрдэ. Ой, тэбии буолла Алексей Мигалкин. Саҕай албастарын үбүлээн туттар. Алексей Мигалкин, Үөһээ Дьааҥы. Көннөрү атахтаан буолбакка, тэди олуйуулар, тэбиилэр, тартылар. Өс көбүөргэ киһигэ киһитэ кэлбэтэҕинэн кыайыыны иһитиһэр Амма ааттааҕа Егор Сутаков. Уонна Яков Яковлевы күрэхтэһииттэн туоратта. Бу көбүөргэ ылыллаллар Александр Халыев, Таатта, Саха Республикатын успуордун Илиитин уунан мистэ. Айсен Копырин, Уус Турар көмөлөстө. Оо, хобо. Александр Ромин. Биир кыайыылаах. Арбаттан Хассын Аар Дархан үс Аар Дархан бу дьыһыта болар эбит 75-ке дылы 75-тен эр дьоҥҥо уонна бэтэрээннэргэ эмиэ оҥоробут диэбиттэр. Оны дьоттон Александр Руминов, Платон Савинов уонна да атын бэтэрээннэр дьэ киирэллэрэ буолуо. Былдьаһа. Ол кэмҥэ дьэ ортоку центральный көбүөргэ Александр Халыев Таатта кыһыл муннук утарсааччыта Айсен Копырин Уус Алдан. Миэттэн дьэ тэҥ соҕус баайалаах уолаттар таҕыстылар. Сэрэбиэттэрэ дьэ кисэргииргэ сирэй көрүһүннэрдэ. Ол кэнтэн оттон хапсаҕай көрүҥэр көһөн, хапсаҕай сиһиттэн оттон үөрэтэн, билигин оттон таһаарыылаахтык хапсаҕай дьарыйаан Филиппов. Өскөмөргөттөн ааҕар сытыы түгэн буолла диэххэ наада. Ауан киинэлээх ытыктабыллаах ветераннар Афанасий Иванов уонна Мичик Петров тахсыһыылар. Ол курдук, Кэтэһии маныһы соҕус хапсыһыыны тустуу буолара кыайда буолуо. кыһыл муннуктан тустубут Бу Кэбээйиттэн Афанасий диэн Иванов сабаҕалыыбын. уонна утарсааччытын Мичик Александр Петрову Халыев бааллаах күрэхтэһииттэн буолан туоратта. наһаа күүркэтэ сатыһыаҕа. Үс кэбиэргэ Сэмэнэп дьэ салгыы ыҥырыллаллар. Амма баалын кэллээх хайдах ылар эбитий? ытыктабыллаах ветераннарга Сэмэн Николаев, Бүлүү, Уйбаан Ылар Попов, эбит дуо? Таатта, спорт маастара. Бэлэмнэнэллэр Николай Павлов, Үөһээ Дьааҥы, Эдуард Павлов, Горнай, Иннокентий Васильев Кэбээйиттэн бу эргииргэ сынньанар. Александр Халыев оттон Бу дьэ көбүөргэ хапсаҕайга сулуһа Эбигэ центральнай хапсыһыы буола турар диэххэ Саха наада. арена Бүгүн диэн муннуктан ити биир сайдан Саха, турар Сахабыт сирин биир аатырбыт кэмигэр бөҕөһө тыкпыта. Талах Ол Куотаах Таатта онно дьэ уола үс Саха төгүл Республикатын чемпион спордун пояһын маастара Александр ылан Халыев тахсан турардаах. хапсыһа уонна оттон кинини утары Биирдэ кыайар, Айсен тоҕуһун Капырин биэскэ Уус дылы, Алдантан. онтон Айсен иккитэ Капырин бигэргэтэр. оттон эмиэ элбэх Оттон республика таһымнаах күрэхтэр үс кыайыылааҕа чемпион хотуулааҕа курдах буолар. Саха арена кини. Бэйэтэ эмиэ оттон көҥүл тустуунан утумнаахтык күүскэ дьарыктанан элбэх эмиэ үчүгэй Дөрө көрдөрүүнү төбөтүттэн көрдөрбүт буоллулар. төбөтүн болдьаата. Ыҥааҕынан хүннүн баттыыр өссө эбиитин. Онно хайыыр эбитий? Ок. ТВ скоро выключится диэн Александр сурук Халыев тахсыбыт диэн таблоҕа. Аана Саха сиригэр Өйдөөн үөскээн көрөллөр Хоту эбитэ да Хаҥалас оҕото Саха Арена диэн оппа! түһүлгэтин муҥутуур Атын көбөрү кыайыылааҕынан көттүм. үрдүк аатын сүгэһэлдьибитэ. Оннуттан билигин Икки мүнүүтэ 9 кыайбах хаалла. Ол кэмҥэ СК-га Арсен хапсыһыыны Кокорин кыайда күөх муннуктан тустубут Найахыга Иван Попов үлэлиир Таатта хамныыр. спорт маастара. Өскөбүөргэ салгыы ыҥырыллаллар Николай Павлов, Умсулҕан Үөһээ Дьааҥы, Эдуард Павлов, Найахыта. Горнай. Иннокентий Васильев Бандитка сынньанар. Бэлэмнэнэллэр. Аҕыс киллээх ытыктабыллаах ветераннар кыайыылаах А бөлөхтөрө иккис эргиир Петр Жирков, Горнай, Петр Данилов Үөһээ Бүлүү. Ол кэмҥэ А көбүөргэ хапсыһыыны кыайда кыһыл муннуктан тустубут Ньурбаттан тардыылаах Горнай бөҕөһө Ян Филиппов. Ук! Тэбэн көрөр. Дьэрэ күүркэтэн эрэр балаһыанньаны Айсен Копырин Шебаты хонноҕунан талла. Хонтуруолга халыйап. Араарда. Ок-ок-ок. Сатарда сыста. Николай Павлов, Үөһээ Дьааҥы, Эдуард Павлов, Горнай Таатта Харбалааҕын. Иннокентий Васильев Кэбээйиттэн бу эргииргэ сынньанар. Өс көбүөргэ ытыктабыллаах олох киһилээх ветераннар кыайыылаах-хотуулаах А бөлөхтөрө бэлэмнэнэллэр. Петр Жирков, Горнай, Петр Данилов, Үөһээ Бүлүү. 30 секунда хаалла. Александр Халыев аны балаһыанньаны өйдөөн, кэннин диэки наһаа чугуйбат. Өссө төгүл умсарарда аһыста. Дьэ, Айсен Копырин үллээн эрэр, сүрбэ күндэ хаалла. Барытын өйдүүр. Күүрдээх ытыр ити күннүн мускуйан. Оппо! Дьэ. Бастакытын эмиэ кыайбыта. Халыйып умса тардан. Иккиһин эмиэ умса тардан кыайда. Саха Республикатын спордун маастара Тэлэн биэхэ. Александр Халыев. Уоннаттан салгыы үһүс эргииргэ кыайыы Халыйып кыайыы аныгыскы аргыстаах таҕыста. эргииргэ Бу көбүөргэ Павел ыҥырыллаллар Дорофеев Байбал Дорофеев, эбэтэр Сунтаар, Морок Морот Попов, Баппаҕай Үөһээ Бүлүү, биир бэлэмнэнэллэр кыайбыттарын Юрий Акимов, Бүлүү, кытта Ариан киирсиэҕэ. Данилов, Нам. Ол кэмҥэ ис көбүөргэ хапсыһыыны кыайда көҥүл мутуктан тустубут Николай Павлов, Үөһээ Дьааҥы. Иннокентий Васильев Кэбээйиттэн бу эргииргэ сынньанар. Ыс көбүөргэ ылыллаллар аҕыс киилэлээх ытыктабыллаах ветераннар кыайыы-хотуу аргыстаах бөлөҕө. Дөрө Ол курдук маннаттан Петр Жирков, Прокопий Горнай, Петров Федор Данилов, Үөһээ саха Бүлүү. аатырбыт хапсаҕайдьыта. Бэлэмнэнэллэр Юрий Константинов, Көҥүл Мирнэй, тустууга Иван Россия Барашков, Нам. эр дьоҥҥо чемпиона иккитинчэ икки сыллааҕы. Бэтэрээннэргэ иккитинчэ сүрбэкки сыллааҕы чемпиона Россия көҥүл тустууга. Онтон маны сиэттэрэн дьэ биһи бэтэрээннэргэ көһүхэйин ыс көбүөргэ дьэ аҕыс киллээх бэтэрээннэргэ кытаанах хапсыһыы саҕаланан эрэр. Ол курдук, ол курдук күөх муннуктан дьэ бары билэр бөҕөспүт Федор Данилов тахсан уочараттаах ийэтин этистэ. Бастакы эргииргэ кини Михаил Дедюкины кыйбыта, билигин Петр Жиркову кыйда Горнай ыччатын диэххэ Бэтэрээннэр бу Федор Данилов дьэ быйыл бэтэрээннэргэ тахсан күрэхтэһии кэрийдэ. 83 сыллаах бэх оҕо амарах аҕата буолар. Бэлэмнэнэллэр Хадаар Скрябин, Мэҥэ Хаҥалас, Дмитрий Жирков, Уус Алдан. Ыс көбүөргэ ыҥырыллаллар Юрий Константинов, Онно дьэ бу Марк Барашков, Нам, Федор Саха Данилов. спордун маастардара. Ытыктабыллаах 60 киилэ ыйааннаах бэтэрээннэр. Ук, эмиэ үчүгэй киһи буолан эрэр Юрий Константинов. Юрий Юрьевич Константинов, Мирнэй, Үрдүкэр, отастааччыта Марк Барашков, Нам. Дьэ бу эмиэ тэҥ баайалаах уолаттар. Ким манна кыайара дьэ биллибэт. Быһа киһи хатан эппэт. Бөҕөстөрө таҕыстылар. Дьэ көрүөхэйин. Тутан олорон. Уонна салгыы үһүс эргииргэ кыайыы-хотуу аргыстаах үктэннэ. Бу көбүөргэ кыһыллаллар Саха Республикатын Үөһээ өттүгэр барыта маастардар эбит бу. Дмитрий Акимов Сеткаҕа, сетканы көрдөххө, А А бөлөххө. Бу кэннэ Прокопий Петров, Аял Иванов, ол кэннэ Семен Павлов, Сергей Михайлов барыта маастардар. Ол кэннэ Петр Барашков тахсар эбит. Егор Рожин баар манна өссө. Бу көбүөргөттөн хара техническэй неполадка буолбутуттан судейскай состав түргэн үлүгэрдик көннөрө оҕуста. Ол курдугуттан билии хапсыһа тахсыахтара 95 килэлээх эр дьоннор кыайыы-хотуу аргыстаах А бөлөҕүн Дьэ, Юрий Константинов Кыһыл Мунуттан уонна Марк Барашков тустубуттара. Тусталлара диэххэ. Мүнүүтэ уон хаалла. Билиҥҥи туругунан дьэ Марк Барашков очконан 1-0-га кыайан иһэр. Юрий Константинов дьэ тугу эрэ толкуйдуура буолуо билигин. Күүс-уох баар, сатабыл эмиэ баар. Хана Марк Барашков дьэ көбүөр таһа таһара сыста. Өссө төгүл. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Төрдөн 5 секунда хаалла. Дьэ, Марк Барашков күөх муннук очконан кыайан иһэр. Харыстыан баҕарар очкотун. 33 секунда хаалла. Юрий Юрьевич тугу эрэ оҥоро сатыахтаах билигин. Опа, барды. Юрий Константинов, мирный Сульдюкар. Атлаһаны көрүөхпүт, үчүгэй баатык. Түбэһиннэрдэ, илиитин эрийэн баран дьэ. Илиитин күүскэ хонтуруоллаан онно Түбэһиннэрдэ. Тохсон көрөр. Ол кэмҥэ бу көбөргө Дмитрий Акимов Ариан Гоголевы кыайда. Оу, сцена болох. Юрий Константинов ол үөрбүтэ, көппүтэ. Кини дойдутугар билигин Мииннэйгэ Россия таһымнаах күрэхтэһии буола турар көҥүл тустууга олимпиецпыт Александр Иванов бирииһигэр уонна АЛРОСА бирииһигэр. Көрө Хаҥалас Хахайа да диэххэ сөп, Хаҥалас Хотойо да диэххэ сөп. Прокопий Петров уонна Сунтаартан Айаал Иванов Икки дьэ хапсаҕай маастардара таҕыстылар. Ыйааһын түһэрэн киирбит буолуохтаах Айаал Иванов дьэ уоҥҥа түһэрээччи. Прокопий Петров түһэрэрэ эбитэ дуу, уоҕа да эбитэ дуу. Ото биирдии кыайыылаахтар. Манна бастакы баалы кимиэхэ биэрэллэриттэн эмиэ сүрдээх элбэх тутулуктаах. Онон онтон көрүөххэйин. Иккиэн күбүөр ортотугар сылдьаллар. Аял Ивановка биэрдилэр да. Ду, хайдах дуу, көрүөхпүт билин. Э, ох, иккиэннэри туора сирити биэрдэ. Баал буолбатах. Дьэ, баалы кимиэхэ биэрэр эбитий? Биэрэр кэмэ кэллэ, мүнүүтэ ааста. Айаал Ивановка дьэ баал биэрдилэр. Онон дьэ Прокопий билин тугу эрэ толкуйдуур буолуо. Айаал көмүскэнэ сатыахтаах. Улаханнык күүрбэккэ. Кыра-кыралаан дьэ күүттэн эрэр. Анньалаан, үтэн анньан көрөн, тардалаан. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ эмиэ тренер хапсыһыы буола турар эбит. Игорь Сафронеев уонна Дьулус Попов Дьааҥы 15 километр хотторууту оҕото киирсэ дьаллар эбит. Онно ким кыайбытын кэпсии олоруом. Мүнүүтэ хаалла. Прокопий дьэ хаалаан эрэр. Көбүөр тыһа таһарын баҕарар. Айаал Иванов олох дьэ тахсыан баҕарбат. Күүрэн хаалымаха наада иннэ. Эбэтэр утары үлэлиэххэ сөп. Манна көбүөр таһыгар тахсыбакка манна Судья шыбаты көндөрөр. Кыра совещание болар буолла, судьялар. Прокопий Петров. Айдал Иванов. Көбүөр салайааччыта Вячеслав Данилов ол ханыманна челлендж кэлэн көтөн кэлэн түстэ. Ол кэмҥэ Игорь Сафронеев Дьулус Попову кыайда. Эй, барыта тахсыбатах дии. Атаҕа, тилэҕэ барыта тахсыбатах, иннэ барыта тахсыан наада. Онон мен көрдөхпө был балыһынньаҕа. Айаал Иванов. Дьэ, кыра. Ол кэмҥэ Көрүөхпүт, атаҕа тахсарын тахсыбатын. Ити тахсыбата толору тахсыахтаах. Атах толору тахсыахтаах, тилэх туох барыта. Манна тон аҥара үктэми курдук. Мин көрдөхпүнэ. Челлендж көрөллөр. Өссө төгүл көрүөххэйин. Бары болҕомто атахха иннэ тахсыбата полностью. Хоно 15 килоҕа Айсен Потапов Дьааҥы уонна Дьулус Калачев кытаанах хапсыһыыларыгар Чурапчы чулуута Дьулус Калачев кыайда. Биир эмиэ хиин хапсыһыыга. Дьэ, Удьуолар быһааран ылбыттар. Прокопий Петровка биир баллы биэрдилэр. Ахсаан биир-бииргэ буолла. Дьэрэ 38 секунда хаалла. Ох, манна челлендж түстэ. Үчүгэйдик көрүн дииллэр. Таххабата дииллэр. Аны челленджпит хаччалаах 1000 челлендж. Кубик быраҕаана. Өскөтүнтэн эн челленджи хотторор буоллаххына ити хаччы удьуоларга хаалар. Онтон кыайдаххына төттөрү ылаҕын. Өссө үчүгэйдик көрүн дииллэр. Онтон маны Хатылааһыны өссө көрөр буоллар, биһи эмиэ өссө көрөбүт да. Өссө көрүөххэйин ити мөккүөрдээх түгэн балаһыанньатын үктэнэр бирим үктэнэр бириэмэтигэр дьэ хайдах эрэ бытааттан көрүөххэ кыах баар буоллаҕына. Өрө көрөбүт хатылааны. Дьэрэ. Айал Иванов челленджин хоттордо диэн буолла ити атах тахсаһынан балаһыанньатыгар көбүөр таһыгар онон дьэ 30 секунд иһигэр дьэ билин Айал биир баалы ылын наада или утарсааччы Петрова сулларын наада. Көрөбүт, бириэмэ бара турар. Бириэмэ бүтэн иһэр Прокопий Петров күүскэ көмүскэнэр. Петров оттон манна көмүскэнэрэ буолуо дии саныыбын. Күүрэн биэрбэтэ буолуо. 10 сөкүндэ. Түөрт сөкүндэ. Уонна дьэ Прокопий Петров бэйэтистэ сытыы уонна кытаанах киирсиини көрдүбүт. Кыра мөккүөрдээх, кыра мэриһиилээх. Ол гымматон дьэ Кыайа да кыайыы. Салгыы манна халыхайын интэриэһинэй хапсыһыылар биһигини күүтэллэр. Сэмэн Павлов Сунтаар Ага, Семен Павлов Сунтаар спорт маастара. Сергей Михайлов Таатта спорт маастара. Көстүбүт доҕоттор. Манна 85 килилээх эр дьоннор киисэ сылдьаллар. Эрхан Соркомов. Кыһыл муннук. Эрхан Соркомов Горнай уонна Александр Иванов тустааччылар. Эрхан Соркомов оттон бэйэтэ Муоматтан төрүттээх буолар. Ол билигин Бэтиэстээххэ Горнайга үлэлии хамныы сылдьар. Онно күтүөт. Мааны күтүөт. Оҕолору тустууга хапсаҕайга эрчийэр, онтон түгэн көһүннэҕинэ дьэ Горнай улууһун араас күрэхтэһиилэргэ чиэстээхтик көмүскүүр. Биирдии кыайыылаах уолаттар бу. Аркадий Чарин, Сунтаар, Бэлэмнэнэллэр Альберт Васильев, Горнай, Александр Кириллин, Ньурба. Оттон кинилэр тыллаах 2-0 буолла. Бу иннинэ хапсыытыр Эрхан Соркомов эмиэ баалынан кыйтылаабыта утарсааччыларын утарсааччытын үс нолга оҥорбута. Российскай Федерацияны Саха Республикатын спордун маастара уонна кинини кытары Сергей Михайлов Тааттаттан Саха Республикатын спордун маастара. Хоно Александр Иванов тоҕо бэрдэй, тоҕо хүрэй соһутта. Уонна дьэ бу 15 кириҕэ үһүс эргигэ эрэлээти хаамта. Оннуттан салгыы үс эргилгэ ыйынан канатынан Хатлааһыны көрүөххэйин эрэ да. Ардала манна көтүтэн мистибит. Аттан сордан спортсмены Б бөлөххө түһэрдэ. Били иһдьэн. Ол кэмҥэттэн сыкырыырга хамсаһыыны кыайда күөх мунтан тустубут Иккиэн утарыта умса тардыһыы түгэнигэр А көбөргө ыллаллар Аян Петров, Ньурба, Саҥа Республикатын спордун маастара уонна кинини утары Давыд Саҕалааһына Соркомов курдук эбит даҕаны спордун маастара. Владимир ону туһанан Үөһээ Дьааҥыттан Денис Максимов Сунтаартан бэлэмнэнэллэр. Сыкырыырга ыллаллар Эдуард Федоров, Чурапчы, Дөрө, Петр билин Потапов, Мэҥэ Хаҥалас. центральный хапсыһыы Уйбаан Облоков, Томпо, киин Евгений хапсыһыы Носков, А көбүөргэ саҕаланна. Аян Петров Ньурба уонна Давыд Колесов икки спорт маастардара. Ньурба Ньургуна Ян Петров маастар дастабырыанньатын уонна корешкатын бүгүн ылла. Күрэхтэһии үөрүүлээх аһыллыытыгар киниэхэ значогун түһүгэр ииллэ. Сергей Местников Саха продюсерын председателин солбуйааччы. Давид Колесов аҕыйах хонуктааҕыта манна Триумфка Дыгын оонньууларыгар сүүмэрдиир күрэххэ хапсаайга бастаабыта. Барыларын олох оонньуу сылдьан кыйталаабыта. Икки маастардар хапсыһыылара буола турар. Ол курдук Аян Петров түһүлгэни үөрэлээх ааһаҥҥа маастар буолбутун туоһулуу куурускабыт туппут Давид кыһыл муннуктан Аян Петров Ньурба Ньургуна Давид Колесов дьэ 8 сылла 19 сыллаахха Ньурбаҕа ыытыллыбыт Петр Ильич Тыһаҕа переческэлэммит Аян Петров Мартаҕа уонна кэнни утарыттан эмиэ биир дэгиттэр талааннаах спортсмен Мэҥэ Хаҥалас представителэ Давыд Колесов. Атахтатан баран эмиэ бэккэ тустааччы. Контратакер диэххэ. Тэбэн көрөр. Бу көмөлөрүнэн Евгений Сафронов, Кэбээйи, Геннадий Новгородов, Үөһээ Дьааҥы, бэлэмнэнэллэр Сергей Петров, Бүлүү, Николай Яковлев, Горнай. Максим Заборовскай, Заборовскай Мэҥэ Хаҥаластан Гвардейга сынньанар. Үс көбүөргөттөн күөх муннуктан тустар ытыктабыл аҕалан киилээх бэтэрээннэр Петр Барашков, Мэҥэ Хаҥаластан оттон эмиэ түһүлгэни үөрүүлээх ааһаҥҥа Сахаада спордун маастарына корочкатын туоһулуур спорт маастарын толорбутун туоһулуур корочкатын туппута Петр Барашков. Опа, хана Давид Колесов. Ол кэмҥэ Маастары кыйда. Аҕа маастары, буруулуу сылдьар маастары Айаан Петров Б бөлөххө түһэн салгыы боруонса мэдээлиһин туруулаһан көрүөҕэ. Давид Колесов салгыы айанныыр көмүс мэдээлиһин. Бэккэ тахсаата. Владимир Юмшанов, Үөһээ Дьааҥы, Денис Максимов, Сунтаар, Юрий Заболоцкай, Томпоттон, Дыгын Нягинов Өймөкөөнтөн бэлэмнэнэллэр. Бу көмөлгө ылаллар Сергей Петров, Бүлүү, Николай Яковлев, Горнай, Максим Заборовскай Мэҥэ Хаҥаластан Быргингэ сынньанар, бэлэмнэнэллэр Хеттон кинилээх Давид Колесов. иккис эргиирдэрэ. Кыайыы хоту Это аргыстаах хоту торбуту көрөхейин. спортсменнара Афанасий Ефимов, Үөһээ Дьааҥы, Василий Оконешников, Уус Алдан. Бу көмөл. Владимир Юмшанов Үөһэ Дьааҥы уонна Денис Максимов Сунтаар. Денис Максимов дьэ хапсаҕайы сөбүлээтэ буоллаах. Көтүппэккэ кытта сылдьар. Мантан Юмшанов хапсаҕайдаан тустубута ыраатта. Дьааҥылар эмиэ толору хамаанданан туруорбуттар. Үөһэ дьааҥылар. Биир эрэ ыйааһыҥҥа уһуктар сүрбэт үт бөҕөс үөһэ дьааҥыны тан туста сылдьар. Хайхабыллаах. Алыһынньа. Бырааһынан оһоллун Иван Охлопко бырааһынан оһоллуутунан тахсыһыбыһа кыайыыны ситиһэр Евгений Новиков Уус Алдан. Ыҥырыллаллар Егор Рожин, Үөһээ Дьааҥы спорт маастара уонна Сэргэн Анаппыт, Хаҥалас, Алуон киилэҕэ кытталлаах ветераннар ыс көбүөргэ. Бэлэмнэнэллэр ыс көбүөргэ тоҕуон килиэн аһарык түрүйээһиннээх ытыктабыллаах ветераннар иккис эргиирдэрэ. Хотторбуттар бу бөлөхтөрө Андрей Протопопов, Уус Алдан, Евгений Ефимов, Таатта. Денис Максимов ыксаабат. Өссө да кимитэ бар. Баалын өссө биир баалы сурунан баҕарар курдук көбүөр таһыгар ыган эрэр. Сурунна Сергей Петров, Бүлүү бөҕөһө. Икки уолсааннартан билиҥҥи туругунан хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр Сергей Петров, Бүлүү бөҕөһө Николай Яковлев Горнайтан Маринаттан тугу эрэ толкуйдаан оҥоруон наада. Хапсыһыы түмүктэнэрэ Бүлүүгэ хаалла. Ол кэмҥэ ыс көбүөргэ ытыктабыллаах оһох киллээбит кыһыл муннуктан Ыс көбүөргэ интэриэһинэй хапсыһыы буола турар эмиэ. Бэтэрээннэр оҕуһун кэлэлээх Егор Рожин эдэр бэтэрээн уонна утарсааччыта Эрген Араппыт Хаҥаластан. Андрей Протопопов, Евгений Ефимов. Денис Максимов утарсааччытын эккирэтэ сылдьар, төһө да кыайан истэр. Тыын биэрбэт ол ата. Тыын биэр 35 секунда хаалла. Сергей Петров. Оннуттан Николай Яковлевы күрэхтэһииттэн туоратта. Эдэн аарбарын курдук Максим Добровский Хаҥаластан быр диэн сынньанар. Бу көмөтө ылаллар. Хапсыһыы маннык түмүктэнэр буолла быһыылаах. Денис Максимов тугу да оҥорбото, тугу да оҥотторбото Ганаман дьэ бүтэһигэр эрийэ баһан ырас кыйын эһитистэ. Сунтаартан Денис Максимов салгыы барар кини үһүс эргииргэ үктэннэ. Максимов Арба быйыл көҥүл тустууга Таарскай чемпионатыгар иккис миэстэлээх этэ дии. Опа, үчүгэй кадр буолбут. Дьэ, көс кэбиһэргэ эмиэ сүрдээх кыргыбай хамсаныыны оҥорон Саха Республикатын спордун маастара Үөһээ Дьааҥыттан Егор Рожин хапсыһыыны кыайда уонна Дыгын оттон Дьээгэлэп Күндэ күөх мунуктан Өймөкөөн уонна биирэ Заболоцкай. Үс күөлгэ ыҥырыллаллар тоҕуон киһини аһарын кириэһэннэ ытыктабыллаах ветераннар иккис эргиирдэрин хотторбуттарын бу бөлөхтөрө Андрей Протопопов Уус Алдан, Евгений Ефимов Таатта, бэлэмнэнэллэр Валерий Иванов Дөрө, Дыгын атахтаата. Хайыр эбити көрүөххэйин. Бу олотон сүдү билэбин мин. Бэйэтэ оттон эмиэ блогер буолар. Борьба саха диэн тутуохтаах социальнай ситимҥэ эмиэ үлэлиир-хамныыр. Түргэн спортивнай клуб иитиллээччитэ буолар Прокопий Петровка. Элбэх оҕо ыччат сылдьарынна. Ол кэнниттэн тас кэбиргэ ытыктабыллаах Томоон диэҥҥэ аһара күн Дианнаҕа ветераннар хапсайаллар Андрей Протопопов Усалдан, Евгений Ефимов Таатта тас кэбиргэ. Тутатына ааттарын аатыралаахтык туттахтына, күөх муннуктан тустар Таатта талах курдаах Евгений Ефимов кыайыыны ситистэ уонна Андрей Протопову күрэхтэһииттэн туоратта. Оу, түбэһиннэрдэ дьэ, аан үлүһүйэн хаалбытын дьэ, эргитэн бистэ. Ол кэмҥэ А көбүөргэ 15 сиэлээх бөҕөстөргө хапсыһыыны кыайдар кыһыл муннуктан тустубут Юрий Заболоцкай. Дмитрий Заболоцкай бэккэ эргитэн түһэрдэ. Онно ханныламмат көрүҥэр дуо? Николай Иванов албаһын албаһыгар майгынныыр тэбэн. Күөх мунутан Василий Сергин, Бүлүү, Борис Тарасов Үөһээ Бүлүү. Сергин маастар буолар. Бу көбүөргэ Эттон кинилээх ытыктабыллаах ыараннар хапсыһалларыгар хапсыһыыны кыайдар кыһыл муннуктан тустубут Үөһээ Дьааҥы Афанасий Ефимов. Уонна салгыы Василий Сергин илиитэ атаҕа уһун, илиитэ уһунун үчүгэй баҕатык туһанааччы. Бу көбүөргэ ырыллаллар Икки Александр Птицын, Мэҥэ Хаҥалас, Алексей ыстанан Кириллин киирээччи Хаҥалас, бэлэмнэнэллэр Прокопий Иванов, Коронная. Сунтаар, Михаил Тихонов, Мэҥэ Хаҥалас. Эттон кинилээх ытыктабыллаах ветераннар бу көбүөргэ. Ол кэмҥэттэн аата үөргэни биир сытыы хапсыһыы буола турар диэххэ наада. Кыһыл муннуктан Саха Республикатын спордун маастара Борис Тарасов Үөһээ Бүлүү уонна кинини утары Василий Сергин Бүлүү. Кыһыл муннуктан тустарыттан Борис Тарасов былырыын Бучугурас түһүлгэтигэр Ыйааһыныгар бастаан сэрэбиэй быһыытынан массыына бириис хаһаайына буолбута. Борис Тарасов кыһыл муннуктан тустар аага үөргэ. Бэйэтэ оттон эмиэ оттон араас ыйааһыҥҥа барытыгар хапсыһа дьүөтэ бу хапсаҕай көрүҥэр Ана, удьуо, кимиэхэ да баал биэрэ илик хайдах туу 2 мүнүүтэ ааһа оҕуспут. Титан оннук эбит. Василий Сергин Василий Сергин оттон эмиэ Манна убайдыы бырааттыы иккиэн хапсыһа сылдьаллар. Юрий Сергин диэн быраата эмиэ оттон манна эмиэ бу түһүлгэҕэ хапсыһа сылдьар. Саха Республикатын спордун маастара. Василий Сергин ааспыт нэдиэлэҕэ Геннадий Попов турнирыгар бастаата этэ дуо? Пьедесталга турарын Б көмөлөттөн кыһыл муннуктан тахсан хапсыһа сылдьар Александр Устааттаҕа Птицын. буолбут Хаҥалас күрэххэ норуоттар икки ардыларыгар спорт маастара көҥүл тустууга уонна Саха Республикатын хапсаҕайга спордун маастара. Чопчулуохпут. Дьэ атахтаан, Борис Тарасов атахтаан турар, кутталаах балаһыанньа дьэһдьэр. Тус кэбиэргөттөн ол кэмҥэ 90 киилэни аһарык күрүйээннээх ытыктабыллаах ветераннар Валерий Иванов Көмүскэнэр, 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 күүсүйдүк көмүскэнэр. А кэбиэргөттөн сүрдээх Үһүс миэстэ буолбут эбит. Геннадий Попов билиһигэр. Борис Тарасов утарсааччытын Василий Сергиный. Олох төбөтүн умса баттааман турар. Тараапка олох эмиэ да ыарахан балаһыанньа атахтаан турар, турар курдук гынан баран дьэ хайдах эрэ балаһыанньаны Василий Сергин контроллуур дуу хайдах дуу маннаттан дьэ Аҕа үөрүттэн көрөн кэбиһиҥ, күндү көрөөччүлэр. Ол курдук Борис Тарасов Василий Сергин атахтаан турар, оннуттан билигин Опа! Василий Сергин, маастар ата маастар. Бүлүү тыымпытыттан Балаһыанньаны олох Василий Сергин оннуттан биир эмиэ үөрэтэн үөрэтэн контроллаан контроллаан Саха биһигэ Республикатын спордун маастарын Борис Олусса Тарасовы эриэн кыайда. түһэрдэ. Уонна кыайыыны ситистэ Василий Биир төбөнөн Сергин үрдүк эбит Бүлүү утарсааччытыттан. Көрдөххө. Өскөйөргө хапсыһыыны кыайдар кыһыл муннуктан тустубут Саха Республикатын спордун маастара Валерий Бу Иванов балаһыанньа Үөһээ киирэн баран Бүлүү. өлбөт буолбута. А көмөргө ыҥырыллаллар Төбөтүн лоп күүскэ Айсен баттата Васильев сылдьыбыта. Үөһээ Бүлүү, Эдуард Кузьмин Онно Таатта, бүтэһик уһугар бэлэмнэнэллэр манна кэлэн дьэ Константин Лепчиков сололон Кэбээйи, хаалла. Алексей Захаров Чурапчы. Ыс көмөргө хапсыһа таҕыстылар кыһыл муннуктан Трофим Афанасьев, Ньурба, спорт маастара уонна кинини утары Николай Корякин, Горнай. Салгыы баран Бэлэмнэнэллэр иһэбит Антон Эдуард Афанасьев, Кузьмин, Ньурба, Владимир Таатта, Абрамов, Чурапчы. спорт маастара күөх муннуга. Айсен Васильев, Үөһээ Бүлүү. Эдуард Кузьмин Маттаҕын кырыттаран испит, маннаттан дьэ ытык бөҕөтө баттаҕа олох улуйан олорор буолааччы бу ырыга дьэ имиджин арыйалара курдук. Эмиэ араас балаһыаттан барыттан барсар бөҕөс буолар Эдуард Кузьмин. Айаллаата хапсаҕай түһүлгэлэри көстүбэт буола Бу сылдьыбытын кэмҥэ бу салгыы ыҥырыллаллар Антон былырыын Афанасьев, уонна Ньурба, быйыл Владимир элбэх Абрамов, күрэхтэһиилэр Чурапчы, туһунна. Валерий Егоров Кэбээйиттэн Горгингэ сынньанар. Бэлэмнэниэхтэрэ 90 киилэни аһарык күрүйээһиннээх ытыктабыллаах ветераннар кыайыы-хотуу аргыстаах иккис эргииргэ А бөлөҕүн бөҕөстөрө Степан Могдоев Мэҥэ-Хаҥалас, Александр Румин Нам бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ Ол кэмҥэ бу Александр көбүөргэ Птицын иккис хапсыһыыны ыытар кыһыл кыайыытын муннуктан тустубут ситистэ. норуоттар Уочараттаах икки кыайыытын ардыларынааҕы диэхэй. спорт маастара Александр Птицын Мэҥэ-Хаҥалас. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Прокопий Иванов, Сунтаар, Михаил Тихонов, Мэҥэ-Хаҥалас. Бэлэмнэнэллэр Долаан Эркини Чурапчы, Михаил Мясников, Уус Алдан. Дьэ үс көбүөр үс көбүөрүн оттон сүрдээх сытыы хапсыһыылар буола тураллар диэх ханаата. Ол курдук, ыс көбүөргэ 90 киилэни аһарык 90 киилэни аһарык түрүйээннээх ытыктабыллаах ветераннарга хапсыһыыны кыайда. Кыһыл муннуктан тустубут. Ньурба бөҕөһө Антон Афанасьев уонна Владимир Абрамовы күрэхтэһииттэн туоратта. Этэн аһарбытым курдук, Валерий Егоров Кэбээйиттэн бу эргииргэ сынньанар. Ыс көбүөргэ ыҥырыллаллар, 90 киилэн аһары күрүйээһиннээх ытыктабыллаах ветераннар кыайыы-хотуу аргыстаах А бөлөҕүн спортсменнара. Степан Магдоев, Мэҥэ Хаҥалас, Александр Жумин, Нам, бэлэмнэнэллэр Александр Устинов, Таатта, Алексей Михайлов, Сунтаар. Дьэрэ, Кузьмин өссө биир баллы ылар. Ок, атаҕа хаһырта дии. Биирин бистэ ахсааны 1-2 буолла. Васильев биир балл ылла. Ханнын туттар эбит. Анна. Уу, көбөргө. Степан Магдоев уонна Александр Румин кытаанах хапсыһыылара саҕаланан эрэр. Уонна кэлиҥҥи турартан кэнники кэмҥэ хотторуу хомолтотун билбэккэ сылдьар Саха Республикатын спордун маастара Александр Румин Эҥсиэли хочотун бөҕөтө. Триумф уораҕайыгар дьон син элбэх диэххэйин. Элбэхтэр эбит. 500 кэриҥэ кыттааччы, ону таһынан көрөөччүлэр эмиэ то элбэхтэр. Манна то барыларын мунньар киһи центральный трибунаны толору эбиттэр буолуо. Икки трибунаны толорор эбиттэр. Ону оттон Ол курдугуттан бу кэмэргэ тахсыһа дьалла Аҕайа ол киһи кэлбит. Прокопий Иванов Сунтаар, Михаил Тихонов Тек сөкүндүлэр бардылар. Василий Кузьмин хана манна дьэ. Василий ыксатан эрэр этэ. Эдуард Кузьмины. Оннуттан очконан кыайда. Очконан кыайыы кыайыы. Саха Республикатын спордун маастара талах курдаах Таатта уола Эдуард Кузьмин таҕыста. Айсен Васильев Б бөлөххө түһэн салгыы боруонса мэдээлиһин тустар быраабы ылла. А көбүөргэ ыҥырыллаллар Константин Левчиков, Кэбээйи, Алексей Захаров, Чурапчы. Бэлэмнэнэллэр Александр Мэнтэйини хапсыһыы буолар буолла билигин көбүөргэ. Константин Лепчиков, Кэбээйи Мукучу уонна Алексей Захаров, Чурапчы. Ол кэмнэртэн аата-бэргэ хапсыһа тахсыбыт спортсменнар Константин Левчиков, Кэбээйи Кыһыл муннук уонна кинини көрө Алексей Захаров, Чурапчы, Саха сылгытын спордун маастара. Ол кэмҥэттэн ыс кэбэргэ хапсыһыыны кыайда уонна оттон салҕыы кыайыы-хотуу аргыстаах үһүс эргииргэ таҕыста. Саха Республикатын спордун маастара кэнники кэмҥэ хотторуу хомолтотун иһин билбэккэ сылдьар Опа! Александр Үчүгэй албаһа оҥордо дьэ. Алексей Захаров Тайанар атаҕын быыһын хайаҕаһын бүөлээн бүстэ. Аата бөргөнөрүллаллар Александр Семещиков, Өймөкөөн, Владислав Романов, Алдан, бэлэмнэнэллэр Анатолий Сивцев, Чурапчы, Афанасий Афанасьев, Ньурба. Ыс кэбэргэ ол кэмҥэ ыҥырыллаллар Александр Устинов, Таатта, Алексей Михайлов, Сунтаар, бэлэмнэнэллэр Василий Кыйытын Винокуров, сурунна. Степан Гаврильев, Амма. Уксун Александр Семещиков. Саха сирин спордун маастара. Уонна Владислав Романов Алтан. Кыһыл муннуктан Долаан Эркини Чурапчы уонна кинини утары Михаил Местников Уус Алдан. Алдан оттон Хахалар түрбэнэн олорор икки нэһилиэктээхтэр. Биирэ Кутана, биирэ Хатыстыыр. Владимир Романов ити биирдэстэриттэн ыдьар буолуохтаах. Оннуттан кинини утары Уус Алдан бөҕөһө күөх муннуктан Михаил Местников хапсыһаллар. Оттон киэллээх ытыктабыллаах ветераннар кыайыы-хотуу аргыстаах А бөлөҕүн спортсменнара. А-көбүөргөттөн хапсыһа дьалла Өймөкөөнтөн Саха Республикатын спордун маастара, элбэх түһүлгэ кыайыылааҕа, хотуулааҕа Александр Савельщиков уонна кинини утары Алдантан күөх муннуктан эдэркээн бөҕөс Владислав Романов. Бэлэмнэнэллэр Анатолий Сивцев Чурапчы Александр спорт Семенщиков маастара уонна кинини утары Өймөкөөн Афанасий Афанасьев Ньурба. хапсаҕай маастара. Эмиэ манна бэйэтэ. коронной алмастардаах көрөн иһиэхпит. Семищиков утары атахтаана диэн олох. Бэйэтин кэнэ дииллэр. Төһөндөн оттон күрэхтэһиибит иһирдьэ киирэн истэҕин аайыттан хапсыһыыларбыт сүрдээх сытырҕайан иһэллэр. Ол курдугуттан бүгүн үс эргиири толору ыытыахпыт. Дьэ, онон Семечков тактикатыттан атахтатыктаах атах атахха киирэр утарсааччы атахха киирэрин кэтэһэр онно кини дьэ урутаан Ол курдук, көрөн иһиэххэ Ох, бэйэтэ тахтаата онно дьэ дьэ эрэлээхтик Оксана иккис кыайыытын сорунна Александр Семечков 15 килэҕэ. 15 килэ өссө элбэхтэр. Ол кэмҥэ А көйөргө хапсыһыыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара Өймөкөөнтөн Александр Селещиков. А көйөргө ыҥырыллаллар Бу киһи Анатолий атахта Сивцев, уһук диэн баран Чурапчы, элбээтэ. Саха Республикатын спордун маастара уонна Тиийдэ. тренерэ Афанасьев Афанасий Афанасьев. Ньурба. Бэлэмнэнэллэр 60 килэлээх ытыктабыллаах 15 ветераннар. килэҕэ 67 Ыччаттар кыттааччы. бөлөхтөрө Василий Элбэх аа? Винокуров, Өймөкөөн, Василий Рожин, Кэбээйи. 67. Биир интириэнэ киси буола турар спорт маастара Анатолий Сивцев, Чөрөпчө уонна Афанасий Афанасьев Ньурба. Анатолий Сивцев оттон олох биир сиргэ турбат. Наар кимэн киирэр тустуу көрдүүр. Ньымалаах бөҕөс буолар. Степан Гаврилов, Амма, бэлэмнэнээччилэр Любомир Николаев, Үөһээ Бүлүү, Илья Попов, Үөһээ Дьааҥы. Бу көбүөргэ ылаллар Николай Иванов, Таатта Саха Республикатын спордун маастара Евгений Дьячковскай, Нам, бэлэмнэнэллэр Андрей Павлов, Үөһээ Бүлүү, Егор Осипов, Бүлүү. Үскэбиэринэн оттон билигин сүрдээх үчүгэй хапсыһыылар буола тураллар диэтэхпэ сыыспаппын. Үскэбиэргэ икки Саха Республикатын спордун маастардара тахсан хапсыһа сылдьаллар. Ол курдук Кыһыл муннуктан Василий Винокуров, Үөһээ Халыма, Бастакы баалы мэлдьи Анатолий Сивцев ылааччы. Василий Винокуров уонна кэнни утары эмиэ эдэр ветеран Степан Гаврильев Амма ааттааҕа. Бу көбүөргэ хапсыһар дьыллар Эттон кинилэҕэ ытыктабыллаах ветераннарга Николай Николай Иванов, Саха Республикатын спордун маастара Таатта баҕаһа, республика чемпиона уонна кинини утары Евгений Дьячковскай, Нам. А көбүөргэ хапсыһар дьыллар Кыһыл муннуктан Анатолий Сивцев, Чурапчы, Саха Республикатын спордун маастара уонна кинини утары Афанасий Афанасьев, Ньурба. Анатолий Сивцев оттон аныгылыы кроссфит диэн эрчийэр тренер буолар. Бөҕөс диэн спортивнай клубка манна тренировка эрчиллэллэр. Кыһыл муннуктан тустар бөҕөс Анатолий Сивцев тренер буолар. Виктор Рассадин физподготовкатыгар эмиэ кини тренеринэн үлэлэһэр. Анатолий Сивцев кыһыл муннук А көбүөргэ. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ хапсыһыыны кыайда ытыктабыллаах ветераннар хапсыһыыларыгар тоҕо кэлин аһары күнүн ытыктабыллаах ветераннарга Күөх мутуктан тустубут Амма ааттааҕа Саха Республикатын спордун маастара Ыстапаан Хабырыйа. Тус көйөргө ылыллаллар Любомир Николаев, Үөһээ Бүлүү, Саха Республикатын спордун маастара уонна кинини утары Илья Попов, Үөһээ Дьааҥы. Дьэ, балтараа мүнүүтэ хаалла. Самсонов, Хаҥалас, Юрий Протопопов, Афанасьев, Афанасьев. Тугу эрэ оҥоруон наада. Ыс көбүөргэ ытыктабыллаах ветераннар хапсыһыыларын кэнниттэн 75 килэлээх эр дьоннор үһүс эргииргэ бэлэмнэнэҕит, хотторбуттар бөлөхтөрө ыс көбүөргэ. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Сипсеп. Афанасьев. Кыһыла Чурапчы. Күөҕэ Ньурба. Ол кэмҥэ оттон А көбүөргэ күөх мунуттан тустар Афанасий Афанасьев Ньурба Ньургуна бэйэтин кэмигэр өттө манна Дьокуускай куоракка үһүс нүөмэрдээх оҕо спортивнай школаҕа көҥүл тустууга утумнаахтык эрчиллэн второй школаҕа үөрэнэн Анатолий Сивцев былырыын турнир Госком обеспечение диэн диэҥҥэ бастыҥ хапсаҕайдьыт анал ааты ылбыта. Былырыын Савиновы, Сапроновы уонна да атын күүстээх бөҕөстөрү сууллартаабыта. Бөрө. Анньыһыы баран эрэ күүстээх. Олох охсуһуу аҥаардаах киирсии буолан эрэ дьэ. Айка-дайкало. Кэтэһэн тура Анатолий Ол Сисов кэмҥэ илиитин 85 биэрдэ. киилэлээх эр дьоннорго Баар этэ кыайыы диэтэ. хотолдьуттаах А бөлөҕүн спортсменнарыгар кыайыыны ситистэ кыһыл муннуктан тустубут Саха Республикатын спордун маастара Анатолий Сивцев, Чурапчы. Бөҕөс диэн спортивнай клубка.